Ümmüt tükünnen buluqtun gündü köxe qırandan qıraçılar. Ayıqanan allara bəstaq. Mağanla suluğun kiyinitten allara bəstaqtan Demir Alekseyeviş benigin adın sügər. Sportivnay uğrağaytan. Uğuk ilin federaline okuruk sürbə 4 sastırgırdılı kürəğən сырдатан эхиканан капсиекпен мин кытта бигге үлэлэхэга степа пасеска сакабиллер спортивна журналиха онна мен серафим терентеп бар болгом билген тонка бергге сүз сүрбэ 5 килелах багыштар тагыстылар ол курдук кыл муннуктан никита акка барып көк муннуктан эдуард максимов тонгосса сүз сүрбэ 5 киле болаттап төрдөлөр анан круговой системанан кисектере кем кахас местен алараттан кыйларынан агылдан хега Степан бу ухук илин федеральный округ күрөгө аллара бестака историяга бастыкытын ытылланарар тон осайна хака хиригер үстө ытылла дептеди нерөнгрига жокускай коракка оннаттан бу мяхаңлас үч жеринен үч жерине уастабуллах спорду сәңгәрәчләр көңел тустун таптачылар кыржык серафим бәккәти тоғолон белетәтен бу улахан күрәктеги быйыл кыджык бу мен халаска бастыгытын историяга бастыгытын тылына унаттан боларын курдук манна белетен агыкка да Уваров Василий Петрович атырбы тренер атын бүгүн спортивная школа олимпийская резерва спортивная школа тыгар атын иңердилер бу мен халаска школа тыгар унаттан үрүлөк бүгүн майга манна табличка ридилер бу жахайчуга булрын ханга үлөгө килбит спорт орагайгыр парустен Тимир Пенегин атынан дворыска онотто бу күрөктегибит бир көбөрүнөн болтурар индегенден тон этерин курдук олок тутанлорун көрөкпүт барытын тустууну барытын көрөкпүт онотто биги республика бастын лидердери мияманна келен кытта жылдар олортон билдестереттен бу эннигитер туста жар кыл триколах бол эн элбек кийибилер болоктак тон биги улхан яханга билгини тургунан бастын олбут болар онотто көрөхө Никита Хабаров билгин кен Никитон республикага эле болбатак бүтүн Россиядагы турнирдерге атын дааны Улхан таамынак турнирдерге бээтин көрдөрөн эрер онуттон биги бир эрелбик болор дейка онно котон кенени утары көк муннуктан Эдуард Максимов эмне эт састыы болоттар бээлере Эдуард Амиеттон эбен эркихи бээбит сакабыт серин сүймердеме командатын эмне бир тарбакка баттанар ырахан ыяхынга члени болар онотон Эдуард куракта куракта бенер хакабыт сирин ыргын ыяхыңоттон никилак тустуктара биги эринер болоттар бубу таксан көбөрге бээбээлерин кытта бастыга гирге көрүштүлөр ото кенники экендерге ыргын ыяхыңга үрдагын эбилли бар ди онно кии каракка барагылар гана эбилли бар отон ол тоохута болар аял азерепбит икки төгүл олимпийская оюнга сүз сүрбө бес килеге кыттын ылбута анутаанаттон азия чемпиона оннаттон андойдук кубагын икки тыгынча сүрбө ылаакка баронса призера индивидуальный кубок текка ине тоголан беле текка нада кулур кини бээтин атыттан кирсүүтө отон малый чемпионат мира да ека отон жеңер отон андойду чемпионаты болбатага ол ин тинине дээн аттабытыра андойду кубага дээн аттабытыра отон жиңинен теңнак бул дебат андойду чемпионатыгар отон боларын курдук отон аялбыт кыжык эки олимпиаданы тахана анан азия чемпиону болуа онотон билген даганы ол спортивный карьерабын бүтөрдүм дээн билдере элек индеген обудун кетебит баар өсө даганы бир өсө бир олимпиада көхүн даганы бээ сохуйбаппыт оннок оннотон эдер богочторго бээтин колобурунан көрдүрө арттага де сакалар бииги маннык кисиякпитен сөп дээн онно котоонна бу бастыкы түхмак түмүктенне билиңги туругунан эдуард максимов капсыхыны 1-0 аксаанынан бахая тутан ихер огунан бараттан бу олаттар бээбээлерин кытта олок эгертеиртактар мин эрдакна училищаны эле ара бараду бир кыл багар бир эки кыл багар уратлактар ду мин тон өйдүр менен бир болуктактар оннок никитага барып дагестанга баран эме сүймерди жарга аханкелле ону таханан оттон бу сүрбө төттериге дылы хастаах эдеркен богостобу манна баруска үрдүктөн олороннор ток баар учугай услубияга сүймерди жарыктары астылар онон оттон төхөк ылларынан россияга өлбак путевканы ылыртаакпыт бертке көмүскенде эдуард согутта жака бу билиген хабаров никита улак кеннер таккан эререте икки баалы ылы дебипбит кантан көрдүн да эдуард кыжыкти эн белетебин курдук бекке күнтөн күн эбилден иер
күскөл үлүрө көстөр багала каргар ботта хул иннатын эми никитин бу бу болтон эми результат көрүлбү пулу ден сабак алынар оннок эдуард бэтеттон горной улууттан төрттак үстөмөттак Валерий Петрович Керемяса паатын сүгер осколага тустуу кухатын ылан баран билиген Анатолий Сипсев халалтатынан оло кутум нақты карчелден Россия мастарын норматын сүз бүрген толорон бахынжар та Россия мастара ден кенеқа болоқтаған күрдік болоқтақ оннаттон төхі кырларынан биеқа үрдік сетихилер көрдір өқтақты жара білген арефери сытырғатан әрір балғаняны білген сәрәти берді күйоқ триколақ бағоска негінанта білген Бремевет еще до 2 минуты курдук пар. Онан тустутун хим би кердүрү надо билген. Никита Хабаров аметтон. Жакайдак болдор ул сентрегине капсыга беге робуна кирен берди битекка. Эки лидер. Бу яңгатон боларын курдук кыл кимиш медальге ханалар болуп берген. Ок, болуп Олар бәрт қырат ибәті ақсамы бір-бірге тәнәсті қапсығы түміктен әрі мүніте оған ағыз сөкінді қалыла. Жа білген маңын Эдуард күске қамсанара болы. Жа. Олақ өлірді қамсанықтақ, бітәхек мүнітеға күйім бардын уран туран керсектақ. Оннық мүніте 4 сөкінді қалыла. Білген Никита Қабарап төбөтіктен бұл жан көміскенен тұрды. Стойка берді, сөзуя. Бітәхек мүніте бейт барды. Никита Хабаров бұтта 2 тұғынша сүрбе 100 сылға республика бұт қиылаға сүрбе 5 киліға финалға Андрей Орона бұба хайы тұппыда Андрей Орона бұттан бұл возрастан таққы бұта ол ғынан барантан сүрбе 5 киліға сақайдын бір тарбаққа баттан ар болы бұлады Ата екен ара бара әні қиысалар бір тәң әметтон мастер сола олтар Орона Әне Россияда тағымна құрықты елерге мен бастатылауыта дағаны, местелеспіте дағаны. Әметті күсті ақ мастер бұл қолыр. Отыртық күттің күн әбәне әлілер, ақсан бір-бірге. Отың мұнна күндік ұрашылар, аннехан маң тұралар енген сыналаман, отыр бәбәлерін жарыққа қас күн ай кесір бұлықты, пары да ғая бұлы. Отың мен көрдік бұна кемді ғаным, онна аннелан тұрба құрдық қамсаны Әнені баран, ол кері жарай. Ол, бір атаққа керен көрер. Атақылы жар кем, Никита олық қараған бар, туққа таблоға барағар. Оны атын контролы ата, оны атын егер. Бір ақсаннан. Көйіне етісті, Никита Хабаров, бастығы әргерігер. Көйіне етісті, Та Эдуард, үккіс әргерге. Үккіс әргерге білейін кемден кесерін. Әйқан ағырда тұйық бұд. Дәрі білейін бұ. Микрофона. Бурятия бегает таксира, Бакшиев, Амгаланден, он на Иван Алексеев, Саха Республика. Он не на том был. Катлагнер, который хейн, а джахай интригни, кирси улла, он на том бегает. Бо, джахай еще дико мискан не один. Ну, бо, наша дигня, Халбарида, Котам Берда, Эдуард Максимов, когда ты вирте джахайн, лидерга, пустяк бой берді. Он эти серетины не ралладе, Никита Балын. Тостан ұлбата. Оннок. Кенет опыттақ бәғос ба. Ата бұл олаттар бұт, енеке күрақтарға дағаны бігіне үйерді тұрақтара, оннаттан Россия чемпионаты көрдірі болады. Оннок. Кем қайдақ тұрыққа әджерін? Россия чемпионаты 5 егер Дагестанға, Каспийске көрікке болуға, оннаттан олаттар бұл қайдақ кейселерін көрек бұт. Ата ол енеге бігіне Россия сөперенстіватын кек күйте бет, жекпускайға 14-15-16-та бұл мұсыстары егер триумф ораға егер өтілдіға, оны төс үшші күттілдіға, ғамай тон бастың күштәк, юниордар, хүбі бір састығы дере тұстықтар кәлін, бүтін Россияттан кәлін тұстықтыра, мастерстығын кәдір өктіра, тон бігі олтыр бұт, олар өттәме тенгет қайықтыра бұла, керсектіра бұ. Оннық. Жақай тірегіне керсе бұл. Қолабыра ол Россия чемпионаты бұл олық ұған тұрбата біті болылар, олаттар бұл маңына кәлендері ме көбірге кейсі әдер бұл ұқтаға тілер. Да. Оны оттан тренердер өпті бұғарының ұлынанлар, олаттары сөпке подводкаларылар Россияға білімді ғырттақтары де. Жа бұл оларын көрдік бұл ұқ елін ұқ ұрғар үкке бастың осқола атырар сақа хирай онына бұриятия тұстықтара керен тұстағы жалар. Бұл күл мұндықтан Амгалан Бакшиевтен әме әдір бұғыс кәлін кейсі әджар. Оны кені ұтары Иван Алексеев бейгі республика өт бәрісті бейтілі. Иван Алексеев бәді бүліттен түріттәқ жұрапчыға
Дмитрий Петрович Корткин интернат школатыгар тустука хатын аспыта, он на табу билеген тақсан, оғы келін федеральный округ күрағар бастықы әргерігер бөлі әтебе қоғын күтті кейсәдер, шөй баты мені сәгідді, оғынан баран дәте бөлі әтебе қоға сөп көкім үскенен үкке балын сұрынна. Ото бөлі әтез бұрна егер әме ғырқын яғанға үрдәқ, күстәқ конкуренция, оны тұн осколалар әме күстәқ бұлай. Сөбік Мақсарап, Европа призері бар, оны тағынан Сөбік Мақсарап одақ кем. Балдан Сыржипов. Растығынын Сөбік Мақсарап Россия абсолютно чемпиона. Оны призер. Призер. Қастыты күлдәк болтағысы. Үте ұбайдарын батығандар әме бөреттерін. Рахана яханга мия күст. Оны гонда тикер ите пидин курдук бәләрәт осколалактар. Оны тати курдаган ин туста реген улхан традициялар комук болар негенен тустулар аулак бәта туспа стилдәк ти кайн кулура ти эпит кимете. Сыбик максарапта. Сыбик таганы анраңы. Балдар Сыжипов курдук тустар кулур тустук бу улхан яханга хук тенин көрөн кулур. Аджахай шөдүк тустар кене интелегенедик атактаган даганы Бәті атағынан дағаны қаян, қатыян, қаян, жақай өлбе қылмын елбастардағын тіреңе байы тұстулақ ол болар. Ото оны тағынан сұйбек, кем валдан сұжипап, манна хақа әрі әркелен қаңылас қапсағайыр күттіңі ұлан тұрады. Оны олықтар тұр. Оны олықтар рекордер бәт оқтары. Ол ғынан бар отта кені бұры әтеға бәтін националіне тұстутуыр 5 түгілі ақы қастама сына қағайына, оныттан бейі қапсаға бұтығыры мен бөрі әтелер күтталлыра кәлін әлбәті. Оныттан бұл әттан бейі қай ұлған тағымнақтық ағар күріқті елдер біт, бәді бәкке білі әл бұл ұлың неге қайда құлдық қаңалас қапсағая болған аспытын бүтін республикадағына атында региондар бары көр бүттір әсте бүттірі, қайда құлдық ұлған бірісті, қайда құлдық үші өйтір әйіне, әлбәк қыттайчылақ күріқтегі болып ұтаттың ғылайттың бәті ұйық тек қанда. Ұнық. Саңа жылдың бастың, кәнеттен бір бастың күріқтегі болан аспыта қаңғаласқа. Білінге тұрғынан қапсығы бұтыр кеддіқ бітіне бастығы төхмәк төт налық санынан түміктәніне Амғалан, Бақшиев, Бағайы тұтан ехер бейі ол бұты ұттын. Иван Алексей білеген сөптіқ сөбәне аманы ұлынан, бұғарыны ұлынан қаятырдағыны бейіға үйірі онына күйі ағылы ден әріне бет. Оны ұттын әлбәк олтырғы оны ұттын бұл ұлған ұсқулы болар, бұ Күріқтегі түгіна дейін ұлық атын, жарық дейін атын, оныттан маңына опытыралар, олықтар. Атында яғынларға көрек бітті боларын күрдік, күрі яғынларға күртатшы ақсағына бұдан әлбәк, бейін сәтті, 6-11, оны жа бәйбіт олықтар бұд. Иккерділерге дағыны кейсідер әйтірене болу, атында ғаны әргеуіндарға та теңеттәлілері. Көрігі бәрт интерегіне болықты. Оның сұты кейсілер біреген әнебетер кәтәген тұралылар. Финал бір күміт төрді. Ол кәндіттен де көріқтегі финалға тақсар еген қытанақ кейсілер бігіне бұл мантан кейхә-кейхәңі программа көйтәлілер. Білген квалификационны өнна бұл күрігіғу системынан кейсер оғаттар. Тақсанлар көбергі елін кәлін төсі әжалылар. Иккес төмәкті сағаланына Иван Алексеевді білген күскөл әлен әді. Күскөл әлі әтіғына, кейтін қамсаттығына сұйға қалтты тұттаран балылар бұтын ұлан көйі кәлікті. Көрәтшілер бітер, санатан ағыққа, бұл білген Маман каналға, оны YouTube каналға, бұл эфирге көрелер ұғыт, тұстуыну, оны тұн 5 часқа, кейі 5 часқа НВК сақа каналға ме бұл эфирге тақсық бұд. Оны тағасын әме финаллары әме толыру көрдірек бұд. Оннық, білінгі тұрғынан 2 минута 5 секунды қалды. Иван Алексеев бұта тұстуудың көрдіңір, ол ғынан баран Амғалан Бақшиев бігігі ғылжып бұт, бұрі әтебе қоға қаддар бартын контролу ғыджар, ол бұт қамсаныларын. Ота білген бұрі әтебе қоға ғығар, әнек тұрар боллағына арасқата ұтыт сөкінділі қаратей берелдері болу. Оның болу әрі-әрі тұн атырыппытын балайды олған болу әтекеді Әлбәк ұғыз балы берді бет, білген тұстан дағыны, қаятар дағыны ұлығына табылылар. Үйтбан, әйте аңарда сол бал беректірі, беремектірі ден кәтәр. Бұндық балығына туғата ұлыған соқ текті. Оның кейі сұжияға рәммәкке бәтін қамсаныларынан бәті қаддақ массажты олағынан көйіқтақ. 1 минута 15 секунді бар, тұм білген қаддақ бағырар үлілен кейі 4 балы ұлығын сұп береме бар. Сүйш жүрбе бес келелі ұлған бұқатыр олатар бұ кендерге тұн кейс бірақсар өрхан бәуілі. Бұнан баран тұн көріп бүт қайдақ.
Оннуктон Иван Алексеев бата эмие хүрдах бу көңүл тустарын таһынан капсагай күрөктөрүгөр эмие хүрдах этилахты кисер ононтон капсагай албаһынан албыннан хаддах пара баалларын ылган сөп кетен көрөккөйүн 4-дөн 5 секундда калды. Амгалан бакшы буттон уйбан камсаныдын барытын өтө көрөн кетен күстах көмүскөнүгө турар. Бириме кини туху көрүлөлөр уйбан та бэтин тустутун көрдүр. Юхаттан барахсан көрөк канады буламанныкка көбөр тагыган нямыт бир эле баалы болуп турат. Көбөр кетиптер чугахатан баранда кандайра албаска келдирен бере буран бер болота төт балга барак бу келох үчү. Аны бараттан буйру. Утараннар түгөнүгөр о колгунан баран. Бэте көбөр тагарында таксан. Бул эле өссө бир баалы орунда аксан 5-0 болду. Ата бу амгалан бакшып кеханге программага табии лидердер бүтүн катта Эдуард Максимов Никита Хабаров утара кайдак кийсерин кетен көрүпбүт. Билинги тургунан 5-1 ге боллак саммыт. Да, он атам бите хек секунда бит битте. Весовой категории 120 кг. Амгалан Бакшиев кыйлах тагастаттан шибитте этевит чүшү бебески дага круговой системанан кирселер. Негенен билген кайдах баран элдерин бепбеппи бир бастык кыйыта болуп та карас катада болуп Бакшиев агон алтта килелери келдер таатлар Буяндо Шатапов онна Жолустан Калачов тагыстылар көбөргө оннук эми Бурятия онна Сахар Республикатын командалары тон эппиден курдук бүкке команда Хамед Элбек Кытачыла беге первенство утыр. Бурятия бөгө көл мундуктан кинутары Саха Ула Жолустан Калачов көк мундукта. Да Жолустан кайдак кисен көрөк кайын бу нине лох эрелляктык утарлачатын 10-0 аксанынан кыйбыта. Онна кайдак кисен көрөк кайын Жолустан тон көңүл тустарын көрбөппүт кене сакаэден спортивный оюнларын призёру болар республика призёру ону таанаттан россия тата үлгөлөргө сургулактык тустар онуда бийин никелак тустукпу курдук көрөбүт билген таксан Буянто Шадапов кытак кайдак кийсерин көрөк кайын уаттар бир тетимнакты хагалатылар капсыгыларын таманна турбакка кийбитен камсатан күскө өлөлөтак бүтнөрө кыйы келер буллар деп атта андык ба эп билген кини эндигер Бурятия уула кыйын тагыста эндиген то билген Сака уула кайтарда кыйдак кыякунада жана мет кылбулукта жолустан бирок тахиеттон өссө бирде анатан ахарабыт бир көбөрүнөн ытылла турар анан көрөөчүлөргө дагыны кёк экрандан көрөөчүлөргө эмие үрдах табыгастах оннотон бу разминочный зона лох бихет тыбытыгар бар ким кайдак настройкалынан таксарын бихи каракпытынан тутан олорун көрөлоробут көрөөчүлөр эмие көрөн олоролор анан үрдаачы дарыячыларга барга мактал болоктун жоңго анан оңорбуттара көстөр ол кемге да 2 баалы бердибит онда ливден быжатан кемсибит аксан 4-0 бологуста дара да капсы хыбыт сытыр каяр болла жолустан тон каятып дагыны мына бэтин балларын латылыктах о каанырбыт кугага утурлаачыбыт кугага каанчыйын болбут билинни бырастар көрөннөр ырастан бир биттерин кенне капсы хыбыт сагалыныга бастыкы түймак түмүктенере 1 мүнөтө сүрбө алтта күндө каалан турар Жолустан да бэте албас оңорор эти утары камсыныга кирен берди эмнеген кенигер тааттарын баран эсе битин бирде переворотка кирен тык переворотка барда эмнегенен 4-0 акса эми экерети канада оно кете камсаханга катылабакка билген бэтин камсахандарын көрдөн наада жулус бу кеннеттен ике хака болоттара таксыктара көбөргө Борис Гаврилев онна Владислав Романов таксан баар сыктара эки бөлөгөнөн арарбыттар агон алтта килелери ата бу муз устарыйга сакаэригер үрдах элбах
كرخ بولراق يتولر تختبول بريمتير كغستك دتنا هقين وكدوك ستة أغس تغس جهلالر جاموسوستر حتى أغس تغس جهلالر جار الماستاق وراك مين نجع بهي وعي بيت أولمبيسكا بريزار ألكسندر إيفانوف بريه كيتولر هم يهدا ولخان بريزار ودا هم يهدا خطو كيسيلر كتهم ترالر Onu tenga ol çığlalarga sakahirin kapsakaddan tostuğa çempionata bolar. Onunla da iti kurduk kılgastı kırdattaqa ol kendine Rusya bu çempionata kalıya. Onun tostuğunu kapsakayı taptaçılarga oluq as nedeli ayı küstah kuraqtır kətəhən turallar buyurga. Kahan dağını manlı kalbi aqtın gıcı kuraqtı tostuğu kuraqtı hite bol bata ulu sakahirgar qas dağını eme bu gelin çempionata bol bata bu kahın. Дәрдәргә хөрбе бер састақтырга дәреме бехә булган асында телем. Дворыгар, аны там бу хөрбе төттергә дире әме састақтырга дәреме бехә булла. Анны окыттан сылттан сылайы бехә хаңаттан хаңа спортивна югары гайдар тутуга кирен хәлләр аны тон ток бар. Ток бар. Ирдә белгә әпәттәһәр спортивна югары гайдардак буламмыт. Данне Востокта болгон Россияда чемпионаттарын беге кайдак барыр ылар кыктанды бут анан олок үрдө ачуга спорттук күскө хадда турар көңүл тустуу бут эме ону теңе олок да темнактык хаддан баран ихер белиңге туругунан бастыгы төймөк бет төмүктөнө аксан 4-0 гылжыпыт боен тошада пап бастыгы төймөк ка 4-0 аксанынан бахи тутта да белиген капсыгыбы талганыга отуча күндөгөннөттөн Анатолий Сипсеп, он Егор Старостин таққаннар жұлыс Калачевка білейін сөбе ма беректірі. Бұ, Афқыватың орарығын мұтығар кейті ұтары қамданан көмішкенен, халқы елейтін бұджан нақаттан ақсаны төтін олың ұры көмісті бір балығын етті. Бұ, тұта, елейтін бұджатан көмістіғына әте де құтталла, қынне кейбет, өсі күйіскі тұпыты олы 1-0 ұры көмісті бі Анно кытате бир самыты этелдерин кылды каварна жакада албас болор бир баланяттан кыйлакта болон таксыкка мотай бакчаны ме касарер гиркентен токтотокка да хепете жени ме атаны ме сепкетер курдуктар Әтбақыры түгі таққарды. Тұсту бөліқтірігер, тұсту ғылжатшылырыттан, специалистлерттен дағыны. Кересіне зақуаттан еме, онны көңірілдер, дейт болайынеттан еме, қиылақ болан тақсайтшылар. Ota de Serbiyattan tustar Rossiya bir eme bastın tustuğa hatta 14 kilo xetik so bolup kerehin baba hıcı buttara de. Össe de. Aha. To qaddara ki hine tarambalı reçetet denner. Eme baba qurdu bu buttara o gınan batan onluk babu hoğun ürdünen xetik so bolup oloq çöydü onurda. O balı hınna kellerde dağını otarla açıların o nalı onurdan kabiyerde. Onan tutan bir balı hınnettan kehi qaddaq bağıra kıyılaq taqsın çöp. O lehin to bilgin bir eme var. Juluska 2 minuta 4-5 sekunde var. Hılı. Hülülən qaddaq bağıra ballarını ilgin çöp. Ota körülbü kurduk. Buryatiya dağını tustuğu, tustu küşke eme sayda turar. Ondan Beyağıt dağını bekke bilagat Buryatiya, Buryat amuktar. Elbaq regionundan eme targanan alırılır. Irkutskaya da olur. Чеченская да областка болду. Тукка да. Забайкальский крайга да болду да. Бурятияга деген күрәкте хәлләр дагыны жарыктан алдар дагыны. Бурятия республикада дагыны Сахахира дагыны Аллах тустулары күскә хәлдә турар аны таһнаттан беге. Уран кайтар браты Нору Путтова, әме олық қалсы баққа тәңе күстәқтік дәдімнәқтік сайдан ехер. Оныңтын күстәқ конкуренция бар болығына күйілер, олықан сетихилер кәләлер. Бұриятез бұрына яттын қас бидді бозырыс кәме күстәқ ұтырсылығы оңырар бұл бұттар. Тағыя қыллағытан нұқ қоғы тәде. Білімен қолы бұраттын Росия сөмірдеві тақаманды тұр, олықтардақтар. Евгений Жетбаев баран клубный андайду түлге тер баран тустан келбите эми Россия командасынын чейин көмүшкөн. Да да, малаган не бу тустугурда 1 мөнөтө хүрбө 9 секундда калды. Аксан 5-0. Да бу. Күстәр ме бул келбите бит. Онно кто күс оқ төнөн жулускало хабарыктар бат. Шада паф олох көмүшкеле катана. Аксан 5-1 болду. Аттан
Очукуга атырып 4 балына калла. Тойлулан хек канада манна. Дурус бата көрдүр кирилерин. Огынан бате. Болияте ола. Алок күйүнөн барчалан. Көбөр тагыран ялан баллары орна тыйрабыт. Дурус камсан ытыгар хөптү бехендерен төбөтүн бу жата да көбөр тагыр. Аннан кабирде. Аннан кабирде бит аха. Да кеджик. Күрдөн баас, күчтө ола бит. Нолоханыктан агылаватак да курдук белеме дагыны жакай шөй бала бол. Оо, кассы битте. Тора тактата 12 балы орунда. Эсеге. Аксан сетте 1 болла. Партерге да өлдөн көрө. 4дан 6та күндө калла жада. Бала кенне бу тарый устугурда 6та бала тырып таңнывыт. Арый устугурда же. Арый устугурда. Ата манда өле лек кана да жулус солок. Ток барынан түһөн. Ну, кала алта бала трифтан нут мандата до срочной реки иде кудукта. Ну, торги. О, лого чуть дукта вен кадар атака кидда. Кала дашни кола хана рабахане кай. Эми хидбе кунда. Да че, да чуть дук. Кал бариян бирен хамсанан. Атака кидди бит огнан баран. Утрала хачивут сапка комискенна. Аксан сетте бирге калла. Тохтолары хох. 13 секунда калан турар. Ите жолустан бир кирини көрдүр маңгаттан. Аны отон отарлаачыда боён тоша да апап отары көрсөн иһер. Балларын оннук отоннан алан 9 бигге оңдо. Онна капсыга кыйылагынан тагыста. Эрелек кый кый дене тек кана да онна. Бу яңгыртан бир лидер болар. Болар болла дене текка. Боён тоша да апап билген тонкеник Сахова Ультра Тахсартера, Кендере, имея Кетем Линко Рехвит, Борис Гаврильев, Анна, Владислав Романов, Волкен, Александр Винокуров, Анна, имея Бир Бурятия Ула, Максим Судаков, да? Максим. Имея Бир Тустарол, Курдуга Дювин, Максим Судаков. Так и Рехвит, Блигин, Тухат Дарлер, Ултар. Ва, Алох Кюхинен. Тоготан нелан, көбөртө көр кастадаста, Шадапов. Жана кес капсыгыр керек кайын, Борис Гаврилев, Кылмынуктан, Төкмынуктан Владислав Романов. Дәвит оттар бу такандар да. Бу кайбыттара аны эскер гидге боянто Шадаповка таксыр болукта. Аны болукта. Бу кесер киребите. Аннок. Боянто. Мен середек мына 2 кыйлак болбут болгон сеп, аныбыз Эргидге билин уже медальдерге кисер болду. Медаль эн соттаны болору болду же. Табий болду бу тарый. Серактактык эми сагалатлар, индеген арбитр ихдер, сереттер, тустун дир. Многото тустан хек кана да. Билген 1 мүнөт аха коста токто камсаны хок. Кеттен бит дастаригар билеген 30 секундалах сарати беректара. Борис Гаврилия бұттан Николай Николаевич Тарской берегер амия хүрдат тақсылақтық тұсту бұтағы 16 кейліға. Бұ мия хәдәркен ол, сонттар тұстуға сколатын етілі әтшеті. Сыспап боллақ бұна боронса медалихен кесеге. Абриктар бұтан 10 тұлғын жонға республикаға 5 егер керер дағыны ен бағам хеті. Алганам бата эдердер сайдан ыяктактар, аңатта аңы кыйыларга баран ыяктактар. Бири капсыгыларын көрөк бүт. Көк мондуктан тустар Романов Владиславка. 30 секундалак сарати бердилер. Аны ота Борис Гаврилев көбөр ортуту арыжар, көрөбү курдуктар. Кени бастыгы номерден үлүйжар курдук. 1-0 аксанан Борис Гаврилев ники көнгө тагыста капсыгыга. Өссө бир балы орунда. Аксан 2-0 болду. Аксан 2-0. Басты төймөк. Төмөктөн эле 1 мүнөт кала куста. 2 мүнөт туста кустулар болоттар. Аксан 2-0. Борис Гаврилев. Бая тутан эр.
بوكن ناكا بيرجا Александр Винокуров онна Максим Судаков таксаллар Александр Винокуров отта бата аллара бастах онан жетигер отугар тустаҗар бу спортивный уарга гөлелер онан бокенне Александр Винокуров киситин көрөк бит отот сөгүндө калла бастыты мактымыктанара картына улы диелек текка Борис Гаврилев үчөнтан атака аҗар басгыны берне лир тырсачта Вячеслав Романов, пока тохтаны толкуйдан оңоролик. Райхаран. О, жара барис чөй байты тора таккастанан кийде, онун халкы кайдак туго оңороро битей. Кемишкенне. Вячеслав Романов пепке кемишкенне. Онна бастыгы төймөк төмүктөнне 92-0. 92-0. Дебу парус урагай туганан кырадык кепсир буллахана кэджек аджахай үчүгэй туту болбот манна сылай бассейн бар ону таганан бу улахан игровой зал тренажерный добатты хакматты хет бар сауна сайнан тук бар директанарга условия толору бар эбит Яналдыра бесте халыктык тургар, жетерде даганы керектер жаңа аджагай ичүгэ условия. Буфет, үлелир. Весе 86 кг. Гардероб, сенат, тох бар. Синим, Адалах барта көрүлүп. Авыл тарбыт 2 түймөккө кийдилер. Абсолютно, улахан улари тахсалек. Судья Борис Гаврилев херетер. Абсолютно, миктенера 2 минуты, 30 секунды қалан тұрар. Ақсан 2-0. О, күчой байты тұра тақтан. Кендігер тағыста Борис Гаврилев. Онын 2 балын сұрынна. Ақсан 4-0 болды. Ақсан 4-0. Онын халқы де керес қамсыныдың көрдір. Алғанан ба судья Севистоктан тұрырда Ақсан 4-0. 4-0. Владислав Романов тұр. Кайтаран ер кейі бұғытынан білген күйіске үлелектәқ. Борис Габрилев туғығар береме барар. Оның Владислав 2 минуты егер туғы тұққыдан қайда қамсаныр әбеді. Минута 5 секунды қалды. Борис Гаврилев оттан отырылаға жетін 4-0 санынан бағы етудан ер. Балтыра минута қалды. Тоқталары етақсы бат. Үлілі әбіті көрдің күлілі хеджар. Борис Гаврилев олақ күшкеге хеджар. Онына бір балы құрында. Ақсан 5-0 болды. Минута сүрбе 4 секунды қалды. Білінгі тұрғынан. Дәбі тұсты көжік Борис Гаврилев олақ бағаян тұсты хеджар. Утырса әчітер олақ тұғыдағанан ұттар бата. Минута 5 секунды қалды. Бұл екі сәргер әте пеппен көрдік да. Ну, көсі түгіл атақта кейді. Серафим әпінен көрдік. Әпінен көрдік. 9-0 болды ақса. Сұнтар тұстутын асқолытын итілі әчіті. Қиылақ тағыста ұнаттын сұнтар асқолытын туғынан. Әтәр бұлақы бұл кәндікі ғылдарға бір бастың осқола ден аты ұлла. Ұнаттан бұл кенділіріме итілдәшідірі бір әдер ол. Бұл ұлғаны яғынға ме ағуан алтыға әме бәйтін көрдірі әджәрден бәлетік қанан. Ұнық, Ақсан 9-0. Отут 3 секунді қалды. Тағы жек бұл кірсеге
Борис Гаврилев кене сагалан кене тустуну көрдөн сөпкө камсанан 9 налык санынан бахая тутан ихер она төттөһө да кыйын ихер буллагана токтон турбакка төттөрүтүн тустуну көрдүр тоти тустукка да шой качыстуу болор булар дисти ба аннык кыйын ихен колубура орок түгөннөргө көмүшкө нийге баран каалыктарына кыйтар бу түгөннөр эмне бар болачы олингтон кыйын ихер бол кыйтарын ихер бол каятып да лох токтолох ок сүз бурыган капсыгыга бернийлакты киси канады онна 9 налык санынан эрендак кыйыны деген үсөр кирге Халкы тустууга Борис Гаврилев сага хере сунтар тустууга сколотун нитилдечиде. Аныгыз экис паравыт үс паравыт якка эки сергирге бу аганылты келе адере янактарга Александр Винокуров он Максим Судаков. Саха республикада он Бурятия командатын булаттара кирсектере кылмандыктан Саха республикадын уула Александр Винокуров, Анна Кюхмануктан, Максим Судаков. Волтар Тахсан или Берестилер, Дера Керекейн. Да, Джилях Оттах Александр Винокуров, Кюхмануктан, Керекейн. Александр Оттан, Кюхмануктан, Тустутан. Кенники Кемге, Тохту, Сылджамбаран, Тахсан Кавирге, Тенден Кисехджар. Он на то, Джитигар Утугар, Хаддах Кисерен Керекейн. Бир балбыдан хаддара кабирак байты берем үстүбет Максим Судаков бир бал хурунна Ок Александр сүдда жүрд тура таккастанна огунан баран кеби туннары таддан кенден же кеюрен икке бал хурунна Аксан үстнал болла онна хакы кеден аркада накаптан багатылыр ситете хок бала белеме токтогу жууп болганда билген объем эмелынна да жарыктанынна да бүкөрүбү курдук берт эрелляктык кыйыга камсанан эрер судаков бурятия уула максим аксамыдын хеттен олоңороосту бир минут эгер бахая тутаажар онно котон тустууга үрда халбак билер жарыктан күрактегиге жарыкка төһө берен илакеттен оннотон күстә дәрк хәҗәр кихи токту хуҗы бу кихне баһая тутара белләр огынан бат Александр оно ол дебәккә тахсан килсә хәҗәр оннатан хаятар дагына тугры көрдөр яктак булла дип атча килсә хәҗән огынан баран тон эссә бир балы хурына Максим Судаков аксан агыс нол булла Отоме бу яһан бир фаворита булыкта бу Максим дагына эме һим көстер билдер булды Яра Александр төбөтүн бутжата онна лампашка тардан кодду. Эрери. Эрери кебит сөпкө көмүшкөнөн аксан 10 0 болду. Онна тыгырас техническа кыйыны хетесте. Бурятия республикатыктан көк мондуктан тустубут Максим Судаков. Онна үс эргирге. Алсы кене тустарын бехе көрөк бөт. Максим Судаков республика Бурятия. Нагарделен кебит ул Эрелях кыйын хетисте билген эки сергипке араска да кис кыйы та болукта ма кыйын эрер курдук көрбүз эме ок дере бен сеттелер таштыра тый эме бир лидер бут тааста бехетте килеге Любомир Ашиин кыгылмындыктан өйүккөн Онна кинутары Юрий Анисимов республикада. Любомир Ашиин тон бо капсыга мен көрүбер фаворит. Ашиин Любомир. Фаворит таба булады. Оннок Любомир тон бен сатта килега сага херин бир күстәк тустуга болар булады. Республика призёры булыкта хараската да быйыл. Любомир атындагыны көрөк тегилерге ме бер тилякты кисерете Бәте, әмі көнтін да, түрікті қолды. Оны құты бұл. Сұрыпшы асқолытын етілді әтшіті. Икі түнші сүрбәк кеғылаққа бұл спортивный орығайға парусқа ұтылды бұл. Николай Николаевич Тарска чемпионатығыр Любомир Ашиин бен сәтті келіға боронса медәліғ. Оны тағынан сүрбәк ұсылла Тарска бірігігер бәс местілі қаял білілісігі қабриттар бұта. Дети Азии чемпиона Ото ну ол дебекке Юрий Анисимов 2 налык санынан бахая тутан ер. Да, бастыкы секундаларга
برت شوية دك كنية تخصن إكبال الله هذا بغس هراري هراري ده برخصلاف تستوغنا بالله تطاتنا إكبال الله هرنا نخصان إكية بعدين تهجر عرضة ونطا بلين بعدها هبلان عرر نكات البحن كدير برد إكبال أخصان تيوت إكبال الله همه شده کلن رر بلگنی لیتین خلبات رر سویستوک تیت اکی گخ سامد بر تکیون انده گوالتر توستا هجلار تا لبومی رشین اوسائنان بو بین سیتت کلی یا هنگ مدالدرگا خیاتر ده کرسر وول بی بیگ ده کرختی هیوتیار نگنان بیر فاوریت بولار بکنن Кескіл Семенов, Егор Евловскай, Харысқал Григорьев, Уйгун Степанов, Валерий Андросов, Дархан Игнатьев. Әме көстіп әті ғаратты де Валерий Андросов. Валерий Андросов оның көбірге. Андайды переністі отын призері олар. Игнатьев Дархан тұры. Кирсеға бұл бейін сәтті келі ақтырға атын регионлардан қытайшылар соқтар. Мен ден істебітім. Оннуутто хақы олаттыра бәбәлерін күтті бұхарсанлар, кем Россия түхілгеті еттейін күттірін бұхарсалар. Оннуутты, ите күджік хамай тұлыған беристері ол бұлайды. Кенлер, анды Россия чемпионаты әр күттір бұра бұлалар, финалистер де. Негінан сұйыната, күйі сұйыната бұнна жағай ұлыған дек қанады. Оннуут, оннуттан сүрін сұрық Россия. Оның олаттыр тұн, сақай сенін сүмердемет қамандатыр кереллер, ұзбордыра ағылар, жарық бәғоті тұн, оны ұзбордырға, сүмердер жарықтарға, атында региондарға баран, қандары Кавказға да баран қылуыра, жарықтың ұқтыра қайықтыра да, үйінаған аны күште ақы олаттыр кітті, бірге жарықтан әлеметтан күшкер, күше білдер бұлай, мастерстван үрдүр. Опыттақ тренердер сүйбама берін, әме әйіға көмілі әлілер, негін ұнтын, ұнтын әлбәқ тұтылықтақ. Ұнық, ұнтын. Көрібіт, бақсамыт, төт үккеге бастығы төймәк түміктенне. Құханы оқтық бәйдін көддірді, Юрия Нисимов, бастадан тұрынтын, құттан маккары, чағай баккары керен иккебалы ұрыннан көвіс біде. Ұнық, бұ үрді әчөп беріп одың ұрды, ұнық иккебалын ұрынна. Любамир, ол көні кәнет тақсан, бірді переворытты ауыта әрәрі, ол көні көміскенен, ұнықтан салғы бал бербәкке бастығы түхімегі түт иккеғ Бұл ұлған түрілге болай. Бір хаметтің ұлған түрілге де ұлы арас қаты карьера тұғар. Оның Альберт Макарап, оны Кирилл Захарап тақсаннар сөйбәмі берділер. Оның Юрий Анисимовқа, Егор Старостыны күтті Вячеслав Ефремов. Вячеслав Ефремов та Россия призері болы жүбіті. Оның әдердірге қастыры күлі Россия күйілаға. Құтылаға әме бір ұлыған опыттақ тұстық бұд. Құтта Егор Николаевич старыстың бәтін кәмер Россия қиылаға болы ұрттағы де. Оныңтың үкі ұлыған тұстық сөбетін аматын қайдақ ұлынан халғы үккес төймәққа қайдақ кейсері бітей. Юрия Несмап, Толлюбами Рашиын әме үрді опыттақ бәті Чорапчатағы Государственный институт студион Республика чемпионаттары көміскүр бәді әмекөнттен түріттәқ. Ақсан түйдіккеге тайкес түймәқтарын олаттар қаддары кәтәхен манаған ағылатылар. Юрий Анисмалы әрәттілер. 2 минуты қалылы Любамиротың үйкес түймәққа. Қайдар әрінен тұтты ғажыр құрдық. Переводтан қайдар әрінен құрдық, әрі қачайыр құрдық. Оның қарай. Бәдің қомынан кейсі әдір. Оның мәні келбәді ол. Атақай мәні келдір әбәтті. Сәчіта да көмішкелі да қуаны ғоқ. Бітәк бұл мүйтелерге көрек бұд. Кені ата бір үттін әме сәпке тактика әме бар. Ұстанаған дейін бұл бұдақ бұл әме. Біремеған әме ұчотты ұқынады. Кейін тағымын әме ұчотты ұқынады да. Оннық бұ.
بن كقنمي بلي نخنا ده والله قد دخلنا كيوم جنا بارتن طول قدام بارت تتن طول قدام بارن كيرخنا خلونا بلين إكي أشكو راجن صلاح بتهك سك من يتغى بتهك سك من درجة يدغنا أن قد بار الكبار الله خن شاف أقص تن إتى بروتان نان الكبار الله نرى أن إنك بون تقان تك والله أنا أنك يلاخ بولا بلين تون مانا كيرة كيرة وتره خمسين إلى كيران إكلي يشتوي بالي بيدخنا تون خير تو بيس بول بير بالي بيدلر ده سرتين الله كتب سكون دلخ سرتين تاستا ده ونا بلين بتاعك من تبي برا ده بلين تو بارنا كيرك قنار أوكس بكك كده تختا تا أول شيء ده تختا تا تردن سكون ده بار بلين كبالي الله حتى قنادا خيات دان كبالي الله قنادا أوكس بير بال دوتا بير بال بير بال بير بال تبى أولن هولرن 3 3 3 5 كجين كوهانا هو بير خط سكورا أسس بير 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 دلر بالاخت يا إيه أنو كيف أنوك أولك سب كم دلر هم أقسام 5 4 بالا إيه هو تي تونغلونا تاريدا جين كي بال كود دلر أسس يا أتون كنلر هم يه سب كا أقسالر تقو جيتر أتون بيدي بيدي بود بالن خلبرا 5 5 أقسام هيتري لا كولون سب أولي هنتون Ano mi? Oh, sep utta min kerda kone iku olon nu artan otu sekunde ya hin tostar bireme bula. Ano? Devlegin. İki bal hin kiçe kanada bunda. Kapsalı bu sıtır kadda. Haksan beş dört. Hürbe beş sekunde kalma. Kiren kerda kanada jara bettaha kirsini belahtaya da jekhen. Bihaka yürü en isimaf. Ber tebelahtı tostar ola bittin kördüm. Jara jara. 15 sekunde. 10 sekunde kalma. Bıraksan körüka. Dalam pemir kadarak sabuk kudu ada. Dalam pemir dekik kudu ada. Allah mana boleh baca kadar. 5 sekund dah. Huh dah. Cepat allah. Dah. Aksan 5 tuh. Dalam pemir asyik yang bahaya tuh tak. Hoga nambah yuri ni semua peluk. Kita aku tak sih nomor dah. Bagi kita. Hen cepat hopot tu stula allah bintang kudu buat. Albastara dah anu kuhana oke. Pirudun dah kudu dah. Atak tan dah anu jinginan bagi. Kirbita, iki balada khabata, wol tan evilen istin diye kadar tanan istin salgı trener derger hemiyetun. Sitiler bağırıkka. Bu manlık kuraktardan söptük. Anlık bu. Tümüge ılınlığına. Bertaka tostuk bolsu yürüyen isim ap. Kıcı gıtta indiki diğer sitiler bağırıkka. Nüsü otum nahtı derlıktanan, küske derlıktanan. Bertin sportimine kariyer atıgar. Nüsü dükçüp çalları davaya tuttuk. Tuan tergelar kami tarik turbinik hidup hari dolguya tercibit ber dolgu tulah cuci kisi bol berakhir terdien maktan ikhwa terga salgi kerewit keskil semena ponna Igor Yevlovskaya cuci dah nata pun behat taki lek terga jere yangna barata saha bolat terkif seller saha herin bolat tera. Anu kita bo paraga kibut tera salgi polfinal gataksan Lubomir Rashin kita kim final gataksan bahar sektera. کسکر سمت بیته سنتار توسط گسکولات نیتیله چته که نمونگار آن دو دو کته اینجا 20 سال کیلاگا گرمان ستیپانویش کانتویا بالارر آنتون یک منطقتان توستار یگور یابلوفسکای تخصص کیسه هدجر که نه گذاشت منطقار بالارر آن نتون که نه توستارن کتن کرالارر و تا کدک کیسه درن کرو کین اکس یگور یابلوفسکی یالوچو دیکی بالهورن با آنتون سیسپا پلاک پدنا Rusiyaga prezor bola hajibuta. Ami küskü dostlar qahanda ketahan manahan turbat onu tokorugu kurduk aqsanı 4-0 oŋra ustu. Onu Rusiya peren setiyar ami mesteles bit ol bolta. Ne qas esa qasta da ol badaq bolanı. 6-dan ul göngördi de aqsamıtın 1 minutege ol bir tüşüe belem nağevet Igor. Onu gutu onu 5 sette kilele aqtarga ruhunan arıyulğan ol. Kendinki qıyahına taqqan. İlla taqta oğun illa taqta ol. Өрі тақсан кейсері болу, ақсан алттан ол, олы қарылы ақтық бағы етудан ер, бір балығын еттен тұн. Екі балың ұрынан баран, екі тәр кетен. Алттан алың орды өссі түгілі атаққа кейірер. Өссі түгілі атаққа кейірер, онына да жөйдік басаттылата. Бүлген. Оғынан баға кәскер сәмініп, сөпкі көмішкенне. Бұ балығын еттен қайдақ Арбитр турар Виктория Барашкова ме бир билдер республикага дагыны Россия дагыны жакка билдер арбитр болар. Аксамыт алтан улга да билген дагыны тустар эсе биреме бахан бастыгы түймекке
мүнөттөн такса бар. Егор кайрыбыты. Тарда жойда такка кирербит Егор. Кейтен хамсатар. Үлелир. Эрэлки мүнөшкө пакка төттөрөтүн. Мотте тостуга эделлерин куду самая лучшая защита это атака дилдер де. Онну курдук. Да ханалах кисәдер булын һәп. О, када кескен менә булык. Күз капсаны такка кит битен көмүскәннә, онна икке балы хурнара лоп берт кара калла, икке даган кол бу тутта, икке балы хурнна. Аксана гыснал булла. Дәре блинер гиттере кыйлак булын таккар. Егоре Вулговская эрәре. Кыллывата хүтбәттә гүндә. Эссәдә тусталлар, басты гәрәмәккә. Агая хылна табу ала табытыла кабылдан тураннар. Улахан жонга Россия төгөлгөлөргө, онтан датын көрөктөргө кисселлерин керек бөт, аттарын өйдөн кабин күндү. Тустууну таптачылар, көхө кранын көрөчүлөр, кескесе менеп, сунтар тустууга сколатын итилләчи да, уна Егор Яволовский. Чоротчудагы интернат школа тустууга кыгытын аспытуал. Агас налахсандан бастыгы төйме кылугар эллектик байы тутта Егор катлагыны көрө кыйын бастыгы минутага 6 баллык султаманна эти кашыр таккан 2 онна переводтан эсе 2 балл бута да 4 балл бута да бу эми бекке кымышкенна онна Бета, атакалы булган эти артыксан 2 баллы мен соңнан алыстын улгагым таман наксаны. Төстүмө хагыланна. Агыстын алакса. Яра, кеске семенеп 2 төстүмө кайдак. Тугу токуддан такы бутын көрөк бөт билеген. Кене хоттурон ерке бүтүнөн тустууну хытыр катар. Тустуутун көрдүр. Онто Егор Яволовский. Эме так турбат. Утар камсаныларынан орттолур. Икки мүнөттө сүрбө күндө калла. Яволовтар. Бен сәтте килеле ахтар улык. Хүддәк түрген килеле ахтар кылак болан бердилер. Тонлык болар дағыны амай тустуға чапчыға яғынлар. Улык күшке. Камсаналлар. Әрелі ахтык Егор Яволовский ағыс тұналық санынан. Байы тұтан ехер. Кәскіл тұқыттырын ер кейбігітінен күшке тустудын көрдүйір. Олғынан ба Егор Яволовский кенеқа Хәтта готралыгыны көмүскенен берен иһәр. Оксе, хәтта чо хамсаны булды гырган балыгын нәгелләрдә кәскел һәмәнә. Кәскел һәмәнә булы гырган балыгын нәгелләрдә. Аксамы тагысны ала да ул гынан бандә. Дәдор. Бир балыгын нәттән тустуып ут камы да улар ян такы курды булла. Ти, матан ипат булла вала. О, дәкорон кәбиһең. Агысна лахсаннан бахиттаран испита огынан бан бир түгенге кәскел хәменәп тосту хамыты улардан кәбистә. Олга гарда болохтун, онна Любомир Ашиенек та тахсан финалга тахсар ген капсыга. Дә иде болар тосту бир көмеш түгенә. Егор Яволовскайдан 2 балын сурынык сары кирен берде. Каталаһыны көрөк бит. Таманнар режиссёрлар каятып дагыны каталаһыны көрдөрөк тарап ихе. Да, кәскет сәмәнә. Әбәттә хәй килсек булды да. Алас нол бастыгы төһмәк кәннәттән. Антан җабу таксам баран. Көрәк кәйнәрә дә катлаһыны. Бу икке балы хурнары. Оу. Олох кирәм бердә. Манда лак кам тутам мистә. Да, кыгылак та кайтыры. Да, манда икке балы нуллары кыйыкта, а? Анно, аннан бу. Алгы котор бакка кәскә менә була кам тутам мистә. Онда раскы ине дигән, бирок та хип ул финалга тагыста.
كهل منوكتان قرسقال غرغوريات سنتار تستوغس قولاتي نيتيلا شتا ونكي نيني وطارو كيوخ منوكتان ويقون ستبانب تاقان كي سنرالدار ويقون ستبانب منوغر إنكين تي پاسيسكا يلر رولاتا كيني ترابچ تستوغس قولاتن كهاتن آها جربغس بولوغتاق ونطاق واتر كي سيلرن كوريو قاين قرسقال غرغوريات لخون جنغا رسيا تهلغتن برزيورا Оны тахынан кене Дмитрий Петрович Корткин ырдыгаты гырытылар. Күрәкка ме олоқ үчөтүк тақсылақтық тұсты бұта. Оқсай бәкке ол атақтата. Олоқ үчөтүк атақтата, онына дәте халқы. Олоқ дәсті, икке бал бар. Икке балын ұрынан халқы нақаққа өлілі әбәті. Бұғы бұттары меттін полуфиналға тақсыға, кенілерге Андроса Валерий онна дарқан Игнатиев кыйлақтар тақсықтар бу кенттен деп егине күштақ киси күйдер. Да бу финал чеппери көрөлөр бут бенсетте киллақтарга. Ондан Аныгы Сергейге номно финалга тақсар иген кисилер болду бенсетте киллага. Сайнантан бүтүлөк капсыйлар бу чугатар чуган эхендер дек. Нок Аксан Иккинал Харыскалор эреллактык Bahaya tutan yer. O günden beri ton. O gün sepanı bana sepses bat. Küs kalleli rotar. Dedi atak kasta stangalan karar. Atak kakit teli o günden beri. Karas kal gir goraya bize kamsan ilerigat belem turar. Да, үрдә жойды қамсатта қарыс қал. Өссік кеп алын ұрында. Ақсан түйетін ал. Бастығы түймек түміктенірі отыт сөкінді қалан тұрар. Бо әргейт кәнеттен жа күсті ақап сұйылар бұт ағалын ұқтыра финалға тақсарыхен қатанақ кесейлер бейгін бары яғынларға да? Бары яғынларға 6-11 6-11 келіға мия ақсы болан қалы ғаджалар әтті оңға бұ кәнеттен беге финал чеперін көріп бұл да 6-11-ге Анық, манна жа бәттәғай состав әме күтәрәуіт, манна әме Олоқ оғой кирсидер күйде битекке. Ол бойгар қастағыны Бурятия бөғе бар ебит. Бірінчіне Владимир, Дамдин, Сырын Джапав, Негіна Тоби, Бәйбіт Олтар Бұтой Гуланың бұнып, Манчарай Милинов, Александр Авилов, Дмитрий Ларионов дәрі бейтінеді күстәқ кирсидер білін күйделдері. Табу Олтар Бұт әме бәкке кирсі әжелер дейкен тұқ қарысқал, чолан әттіққада. Анық түйтін алықсанынаттан. Олығар әлләқтік бағайы тұтан ер. Кесені көддірді. Оныттан кені финалға тақсарыйын кемі көтті кесер деді өте Ойгун Степанова көтті де. О, бұл кені қолы финалға Андроса Валерий онына Игнатиев Дахан қойылақтан көтті. Өсі бір кесені көріп, бен сәтті келіға. Ол кені жалтуын бейтлерге көріп. Онны құтты әрібей. Олық күстәқтік. Тұрынан бербет. Икке балы хурнара лох карагалла. Икке балы хурнна онна та кейтен ыраган балы генне тутанара. Тулла балы генне тутта. Тулла балы генне тута. Сатата. Алтын улгакса. Партырга кыллывата. Икке мөтө сүрбә 1 секундда калган турар. Тоқарыс кал Григорьев. Бите алты балын бартын бир албаһан алла балах дек када. Онно куттан. Бир теңге, оны шөй байды куттан. Атақтан баран бир бай эңин бал бул бакаранар ул иккенеген булар чистедек. Аллах балларын сетер.
карыскал. Табылыгын кейте сыя камсанарын күйтен. Турун дөсөп, болгунан барытан карыскал ону кымата болу, утары үлелехен баалларын хурунуқта. Минута бейхен қалла, онна қанттан ылан. Кейтен контроллу хүддер карыскал. Ойгуна метон бүни нағыт ұстыну көрбе болықта. Әмті көрбе дақ болан естейіп болықта. Әнегінен бітәгердері керсе қанады қайатардағаны. Ағыс нұл ақсантын қиылақ тағысылар бүнені. Минута сүрбе тоғысы күнді қайылла. Ята бұ күрақты бұ керсеге қарысқал Георгория болып әрәлі ақтық бағайы тұтан ер. Кейтен қас бейді қамсаныдың барды контроллу хүддер. Сыйы қалты тұттарын, мүтчі қатшы тұттарын кәтәхер. Бүтәхік мүніте барыры. Қалла өссі төгілі тақтады қарысқал. Өссі төгілі тақтады. Онына кеп алын. Сұрынары бәрт кірі қалла. Та сұрынна еқәп болу. Кеп алын сұрынна. Ақсан ағыс нол болы. Білген әргетен кәвістері. Қиылақ тақсарысы. Өсі кеуалын беріліктер. Оғатта бәлірі тұран кәлілер. Аллара болы әнеттен. Атылшы күнді қалла. Ота қарысқал. Анығысқы кейсейтін әме тұққыддан. Мәні тұғыта қайта түйетіл әбәт. Әнен әме қарысты қынады. Анығысқыр келгеттін. Валерий Андросов дарқан егін атеп қиылақтыры меттін. Үддақ. Қытанақ отарылығы ұңыралар бұл. Оны ме отту үддер болықтақ. Бәті. Олиген тәте кейті қамсанарын күйтер, кәтәхер, ақсан, ағыс, нол. Рәлләқті көйді, онына бейін сәтті кейліға финал аңырғыр тақсан керсеға. Қарысқал Григория Сақайры сұнттар ұлуға. На ковер приглашаются Валерий Андросов, Тархан Игнатьев. Да, бігін беге. Олық күстақ кесені көрі құпет. Андыду Боронса президора Валерий Андросап. Онына дарқан егін атеп тақсан кесені рәлі. Валерий күнжі көрбет құпет ұратты олақ да ұлған түйілгеға. Нұқ. Дарқан әметтен Россия түйілгелергер қастадағыны баронса медал қайыннан болы ғыджы бұта. Оның бейін сәтті келіға тұсты бұта хем бұданна ата. Оныннаттан білген қаддақ кесерін көрі қайын. Валерий Андросов ұсалдан тұсты ғыз қолатын етелі әтшеті. Дарқан неген атеп жұрапшы тағы. Интернаш қолы тұсты ғыздың ас бұта. Валерий Андросов мұнығар. Егор старостен ұлырыр. Онтан дарқан егін атеп мұнығар. Республика сүрбе бейдерігер дұлы сүрін тренері Василий Неустроев ұлырыр. Таға бағалан көріп бүтін алата Василий Неустроев салаттатынан әтшілдер болуын сөп. Дарқан егін атеп. Дәуаттыр ұлық қаддырыта тары күйіске қамсанарлар. Дархан олататтан сүйірбе бейліктен тағыстаға еді. Оның. Бұл Россияға күтті опылланы да. Дегенің әлі Востокқа өкеліңге регионы бар. Керсі әджер. Әмес әреті берділер. Валерий Гаттан көрді қарсепті құрдық. Бастыған өмірінен көк. Оныптан тұстар бағыс үлелер. Нарқан еген атеп білген отырыла қатшыта. Валерий Андросов атыт сөкіндегер туғыд оңыр бұтығына. Қапсығыға бір налық санынан үнекі тақсығыға. Бастығы түймек түміктенірі мүніте ағыз сөкінді қалыла. Оны тәңе Валерий Андросов. Сәрі тейті түміктенен, ақсан 1-0 дарқан егін атеп тоғығар болды.
Да, король Каин. Бирно уговолла, Ахсамут. Валериан Дросап, кишка, кейт, камсатан, рэр. Огнам, дарка, нигнатип. Казбиди, камсатан, габелем, турар, бардан, контрол, лани, хер. Вот тут все кинда халла, вас только ты мягкий мигтенере. Валерий Бу, битек секунда дарга, ми. Албас танкер их каварте. Ало битек дарга. Это хамсанан корр, огнан бан дархан игнатьеп. Контролу турар бартен. Бастыгы дюймекте мектенне, Ахсан 1-0. Вот он секунда, вот таранин ихтара. Унатан, асимиде текен, бу бенсетте киллахтар гелере. Финал чеппері болу тұрар, финал аңарғар Любомир Ашейн, Кәскел Семенов, Харысқал Григорьев тақсан тұралар. Оныттан бұл білген бөтек финал аңарын тұстатшытын атын білек бет. Валериан Дросов қығымындықтан дұл, көхмындықтан Дархан Игнатьев болар дұл. Василий Прокопевич Неустроев, ителдәшітер Дархан Игнатьевка сөбе ама берді. Василий не устроив салтатнан кедер неделя. Вот он ангас неделя, да? Он тут, он бес, он алтак, он дергер, Россия, тюльгетер, триумф, ураха и гардя, сахаулаттара. Битюн Россия, бары регион Ртан. Тут структура, это кирсиахтара. Он на джагай, кюштях, тюльгетер, кютевит. Бартах Санна, ты сюща, то ступола. Багамди. Багамельбе. Лох. Россия чемпионата Янсумедиев. Бригин Кюрахтеид, это на Аяхпа, на Роттеркид, на Аяхпа, Кюрахтеид, на Аяхпа, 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 для Кавказа и Нолтра. О, когда лошадь такого сына корда. Иди балурна. Сотрудата не Роман Дмитриев турнира не было нас, когда имеете возраста. Имеете кусайга. Дарья Бу Дархан. Берта да, Дархан Аллах кумнила му курду кюсте, камсанылар оңарда бюхеттен. Вот эти икис туу кетесте курду ке, дюхмеге. Дарья Ме Береметин кара-кара контролан тустуута, бастыгы периодка ме кюхин экономиялан дека. Дары бәтері әрілі қатай олар әңгәдері. Ну, қақсамы 5-0 болу ғысты. 5-0 ғын ұрын ғысты, тақсат. Да, отырала ғатшыдың Валерия Андроса болу ғы күшке контролла ғыдар. Қаз бидді ғамсаныңдың, үлейден атаған бардың. Білейден көр ғыдар, көр үссі. Әргейін таққан 2 байлы ғырында қысан 7-0 болу. Он это тендер был хотя Роман Михайлович Дмитриев турнир гар тендер был хна да. Мед бег поет дойду как бы так уж так конкуренция лата то на Серафим Бен как бы тем было Иран Аллах бастыгни мед дарна алб тади. Иран Аллах уж так боево состав на алб та. А на тахна Россия чем Демид команда та. Вот Аллах барили я драда в батар уж так вот тарме бары как бы тара то на Россия команда та. Он на тон Иран команда та Аллах Эльбех Кылкамис медали джаубы да. Сыз папа Аллах бутна без кылкамис медали. Да, он да. Он оттон санан көрін, кедер Россия перенесті отгар, қайда құрды көмей күсті конкуренция, қайда құрды чалқай қапсылары күйтевіт, кетәевіт. Онны көттон, онны бігі тұстуыны таптатшылары, көңір тұсту сәңәрі әтшілерін, 14, 15, 16 чығылаларға кәлін олаттарғыдығар ғылжын, күйіс көмі болуын ден әйгіне ұңырабыт. Оныттан үйірі көте көрін болы, ғынның доғыя, тұстуыны көрін астының. Сүйісті істебітті ағар бейді көрбіт ордық. Оныттық бәу олайын. Оны местетері тонны атмосферата да ғаны ұлоқ атын болы, ғынны. Бүтін Арсиета, Арсия, Перинстота, ден ұлоқ атын тыңнақ күріқтегі болы. Оныттан. Келер көқтағы жон бары келен көрін,
астына дохуя хэлленан барарын ген бе ыңрабыт. Оннатан бокапсыга хаттан алахсан даркан игна тип олохар аллахты кыйны хетисте. Онна салгы финалын аргар карыскал Григорий вакытта кисия. Мен Валерий Андросов кадара күстө отралыгы гору дегена бутум. Ол гынан бара тоннук болбата. Капсыгы аксана да көтөрөр. Сеттен алахсаннан даркан аллахты бахайы тутта. Дар Уйгулланы боно дойдулах бол таксан эрен кирдек. Каталахана көтөрөбөт. Приготовиться Манчар и Любомира Шейн, Кескир Семенов Утаратахсыга, он Харасхал Григорьев, Дархан Игнатьев Утаратахсыгтара, финал Гатахсаринки, Сидерге, Белегенде Алтон Биркиляга Дерияхнахтарга, финал Чеппере, Бастыга Кирси, Уйгулан Иванов, Кылмунукта, он Валентин Бурнашов, Кёхмунукта. Да, бо Валентин Бурнашов, Бюнгюкинге, Кис Хапсыгита, Антон, Уйгулан Иванов финал чеппергер бухатчы таккыбыта сәребейтті мүгінен. Онынтан Валентин Бурнашов бастыгар гидге тостубы кей бұғытынан тостуыта арылан, тостуыту қамыгытын білен хаджар болықта. Уйгулан Иванов бейі бүгінге көбергі бастыгытын көрабет. Валентин Бурнашов бастыгар гидге бір дойдулаға Владимир Пенигіне бағы етіппіта. Онына жабу білген полуфиналға тақсарихен сақабыт сірін бит лидера. Россия түгілгетін қиылаға болы жібіт. Уйгулан Иванов күтті кесі жар. Валентин Бурнашов. Ибонов Сахахерин Сюмердемит командатын члены те була, де? Сюрин командатын де, хада, Вухан Джанго. Оно то білген кенникеттон эми Вухан түгілгелерге результат көрдірбеті аде қанада. Негінен білген такене бу Дальний Востоктан сағылан, аны тон салғы Россия чемпионаты тиен бәтін көрдірін нады. Оно то бұл кене бәтін дойдутор кейсе аддар, мандан бәйін қаналас ола болар. Тостутугар саңа тыын келдерен, саңа тыыны ылан, алғы, саңа кыйыларга канаттан ықтаах. Жетигер отугарыттан тоқ бары петнехе барытын сүген туран. Каятар дағыны бир дойдулақтыргар кыйыны бәліқтәтіғына хатанар. Тон Уйгулан Иванов улыған түхілгелерге бәрт жүгасыджар. Иван Ярыгин гран-при турниргар да болуын, Дмитрий Петрович Коркин да турниргар болуын. Лох медальтан чуть-чуть қалар. Анны готон. Бұл жуас нархаджарыты, онынтын бір самы күхтақ ол бұттен әте қанады. Тұстулақ дағыны күх дәттүтінен талыру барта бар. Әлгенде қымылан, үлілен, объем ұлан, дисциплин алынан. Бәрәдіктенен Россия түлгет ербенінен әді Россия чемпионаты. Валентин Бурнашов. Манна такие бастадан тұрын бутевкалы надо было. Чонгаде өлелі. Білген тұн. Өші дағыны финал қадылы. Икке қарды бар. Онлыға. Ок, да. Оны істебе көрді Уйгулан атаққастынан кейді. Оғынан ма Валентин Бурнашов болу үші дүкім үскенді. Да, Валентин, әме ұғын бай олы бәдін. Бұл яғни қарды алты он білге. Онлыға. Валентин бірінің алақсанынан бағайы тұтан егер. Бастығы төймәк түміктенне ақсан бірінің ал. Валентин Бурнашов тұғығар. Валентин Бурнашов мұндығар. Анды өтдік кетінші бір сұрлақ қиылаға. Икке олимпиада күттігілаға. Герман Степанович Кантоев. Антон Уйгулан Уйбанов. Мұндығар. Иван Иванович Дмитриев. Дәйкі ұлыған тұсту тренердері, специалистері, олаттарғыр таққан сөбема берелдер. Оның үткес түймәкпет, бейіға ұлық күшке ағыры болу ден бейі сәрәйін көрәбет. Оның бұтай, Иван Иванович тентін Сақа Республикатер бір тұрбаққа батын аттенер бұқ болар. Лебедев Виктор тұст тренера. Андойды призер Ариян Тютрин. Тус тренера олар. Оны тағынан Виктор Расадин. Да. Евгений Алексей аптеті көрдік. Ус алдың өлелер кәмегер үтдәқ, әлбәқ. Олыған мастардары етен тағар бұта. Оны табылеген.
Алғыбу әдер олаттары ұлан мия үлілі әдер. Оққада үші бір балы ғырында Валентин Бұрнашов. Валентин 2-0. 2-0 ғақ саңы өт. Дәр өлгілан қайда қара қапсығытын. Ары қамытын олардан берен нады құрдық болы. Валентин Бұрнашов ұлық үрді жөйтік 2-0 саңынан бағайы тұтан ехер. Бәрт әрелі әлі Берт толкуйдақты кесәді. Валентин ұлы бәйтін бұл әлік бұл көверге. Тұғыдағаны атан оңыр өлік. Атаққа келбеті бұл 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 әрі. Отарсайшыта Берт шөйдік, онтан көп бұта. Бәрі, манна балайын өт. Құстығыр оқыды бұл әлі. Мүніті бейін 5 секунды қалы. Еткен алық санынан Валентин Бұрнашов. Көйен ер, оны тағынан ұғы ғыдзерді. Батта. Құжуялар үші ұйғыланға әрәті берек құрдықтар. Оныттан ұйғылан көрін әме ұтары қамсаныларының ұрталған әрір. Дәте істіғет Виктория Барашкова ұйғылан ұйбановы әрәтір. Бұл, олық кеме ғыдзерді? Валентин Бұрнашов. Олық бейді тағыны кәндің жекке қарды Ола халгын бербәт, кейден өген ехер ұтарсайчытын толқұйдырды біреме бербәт, атакылырға дағыны күх бербәт. Рамут әме дағыны тұтыспат құрдық елейтін өхілен ехер зақуаттары. Бәр сөйді контролла тұста ғажар ұқсайынан. Бүтәхік мүніті барды, ақсамы теккен ол. Онны әді қытанақ сөкімдедер білің барықтыр әді бары болған көрі өт. Бара болғымта барда ұйғылан ұнна Валентин кесетігер. Бірді ұйдылақтар олық үдді қытанықтық көрініштен олар олар түрілге. Ұйғыланта олық күйінірі түйтілдер. Үрдік трибуна әме, үрдік салолақ олаттар әме, мәң қаңалас бас көз олаттар әме кәлін. Көрелер олар, үлдер олар. Онны ұғытын. Мәң қаңалас тұстуға федерацияты. Әндәрі ұйғылан, ұйғылан кетті, сүрбі әкінді қалы. Да, бірген ұл батықтына. Әндәрі ұйғылан үкке бағылын ұрыны ұнады, оны Валентин. Көбер тағар тағарымы ұнады, тақсайшыты, бірері бар. Қадыр, Қыратық форматы әртейелік бағылар. Қыратық өсөлілейін ады. Атында күріқті елерге өттен путевкал алылар. Россия чемпионаты ғар. Ол бұ Спартак, Тух, Динамо. Ол бұ күріқті елер бағылар. Бәқ бүтін Россия тағы. Онта білейін де білді бәт. Қолабыра Валентин финалға тағыстағын ойгылан. Үш местеген кесер бұраптақ. Өсі дағаны шансын көттарам бітірәлікте. Аха, да, бұл көң мұныктан. Манчары Ильинов, онына Владимир Ринчинов. Көң мұныктан бұрәте өл жіппіт кәрін тұстағыз, бұрәтеттан болғамтану ұруққа, ұлаттырық өріққа қайдақ тұстуының көрдерілдер өйт. Манчары Ильинов бастықы әргерге Эдуард Ефимовы. Олы Иван Максимовы, Владимир Ирінчинан бәме 10-0 ақсанынан көйбіт. Онында бұл ғыты кесі болар болуқтақ. Сақа хирі, онында бұрияте олаттары тақсанлар. Көрін көбейін, сүрді әзірі әжінің әдік тақсы бұд. Олаттары олы оқсы оқшы кеселдер. Оттан ұнық, бұл настрой бақты танақ. Финал аңарғыр тақсар ең Әме қаддағыра Бұртсовская фамилия дейді. Оны құттан беге Владислав Андреев бұд Беларусияз борына егер өр сұлларға отырала ғатшытынан Димчы Кіринчинап өтті бұта, оғынан баң Димчы Кіринчинап кәннеке беремеға фамилията олар бұд әті, Батамын Куевтен бұл бұд әті. Димитрий Петрович Коркин бері егер кәлін өз местағы таққы бұта. Қаджақай әбілі
Оннок аны билеген Ариан Тютрин мытыгар утаралыгы оңорууга кине. Там бехи тосту бутуар кирек кайын, манчары лейнов капсыгы хагаланы аттан лох күшке үлеләніға хыджар. Манчары лейнов бәті жигантын төрттәх, кине тос тренерінен билеген сүрбе үстерегедлы сақабыт сирен сүймәддәме командатын тренере Россия 2016 жылдағы қыйлаға 2014 жылдағы үрін көміс призері Егор Терентьевич Пономарев болар. Егор Терентьевич Пономарев бұттан олаттыра қайдақ тұсталларын бейі бәкке білебет. Константин Капырнов қайдақ құрды ғыты құту кесіні көрдірін. Иван Ерегін бір егер сәтті 10 келі бұрын саныл бұтай. Оныттан бұлеген бұл Манчары Ленов кесідің кәтән көрі қайын. Манчары Ленов бұттан 2-ші сүрбе үсірлаққа Николай Николаевич Тарска бір егер әмелок. Үрдәқ, күстәқ кесілер көрдірті әбіді. Онна кене Андрей Медловеска. Хабриттар бұта. Андрей Медловес салғы таққан Петр Постниковқа қайтыран. Салғы кесі барапыл батаға. Манчары Леновты жарыққа берінетінен. Онна тұн тұстуға сығынан олық. Кемтен да қалсы бат. Ол ұттан үрді көрдірілері көрдірірі болу. Отыру көмінен. Білген дағыны бұл ұттан қапсығыға олық бағайы тұтан ер. Ақсан 1-0. Бастығы түйімек қолық кәнден декке бидді дағыны қампат. Дәйір тұлын алғыстақ болын декқа. Олыптар бары дағыны маңына әдәр ұлыптар болылар. Санатыққа первенство Дальний Востока среди спортсменов до 24 кен. Үлбет өз астақтырға дере. Спортсменлар ұлыпта толыр үлбет өз астақтырға дере. Оның манчары олық көджік қапсығы ағаланы аттаныға әдер. Тренера тугатар да оның орын ер. Истеген тустукте. Оннок. Оннок бото тренерге не итте. Онара әлбеға сети хаган. Егор Терентьевич Пономарев бұтын әдер тренер деққа. Опыттақ тустук әрәрі. Бұл тренерскай тұн үлетін саңы сағалаты, оныттын бұғаны оқтық сағалаты. Етігі жүк әппенің құрдық ерігін турниргар бұйыл Константин Капрунов сақа херін ғыл жақшылығыр. Бұлған бәлі құмар бұта, әме бір кесілері көрдірін, оныттын медәл қағайына болан, оныттын күргіттар бұт әме бір сетейлі ақты күтті ұттыра бұйыл. Аны ерігінгері бұл Баккара Роман Михайлович Дмитриев турниргар әме күргіттар бұт медәл бауыта қолындар. Соғыттылар да жаққа, өртілер да жаққа. Негін аттан кіргіттары тренердір әме, тренердірге әме мақтал бұтын тіреді жаққа. Анды құрнытты некетен сетейлері, кенлерге мұғыз ұстарға әме Россияларын түйілгеті болу ұқтақ. Тебе, бұл әме кәлі жетелігерен. Анды құрнытты ұғаннан кәлі, анынты бұл мұғыз ұстарға күджік күңір Оқшы, манчары үсік кеп айлы құрында. Үшінгі олақ самыт бәкке. Көрін көбейін ол Егор Терентьевич қайдақ ғырдарын. Олықтарға дек үшке сөйбәмі болар. Егор бәті тұстыр кәмдерге сылдырға рәме. Қағындағыны тоқтан тұрбаққа енден декке кемен кейден тұстыр стилі ағады. Егор Пономарев тенті бәті әме тұспа алық қолла істәк тұстық қолла. Оу, күсе, нағады шөй. Декедуіт атаққа, кедаққа керен 5-0-ға ғыннақ саңбыт. Егор Пономарев тұн бұ әдір ғыджан бір дағыны тұн медәлі әтірге алы Росия тұн түхілгелерден ұлбадақ тұстық қолла. Ол әрін, оу, күсе, әсі әне Көйіні әтіген Манчары Ленов Валентин Бұрнышовы күтті 6-11 келіға финалға тақсарыған қапсығыға. Аллақ әрәлі көйіні әтісті 11-ні алықсағынан. Білінгі тұрғын ұттан Манчары ұтаралы хатшылары бидді байлы бербәкке әтдер. Аллақ жөй формаға әтдерін көріп өт. Оныттан халғы Валентин Бұрнышовы күтті қайда кейсерін көріп. Аллах атын стилі ақты құтыққа ұтақсатшытын бойынжар финалын ғарғыр көрек көт бүгін кеә. Оныттың те Егор тұғынан түміктер болуға қатты кене үлелен әтіргелі тұн бартын үлелен қара көліңінен сетіспет бұғыс болыр. Оннық ұтыныттың, оннық үддебілі ақты болуқтақ кене. Оннық болуқтақ. Әді бәті әттері әме түн кепсет әбейт, онда бәм құрдық, самы ғылауының бағалақ тұстық келен бағар оңын. Жәрек
Эсэ бир кирси финал чеппери Александр Авелов кыгымынуктан, онна Жылыс Сидаришев көкмынуктан. Олтар тагастылар. Икки саха херин бөгөһө бүгүнүктан эми саха онна Бурятия осколларын кирселерин көрүпбүт. Дмитрий Ларионов онна там Динцерин Джабов, тебе Александр Авелов онна Жылыс Сидаришев көрөкөй. Александр Авелов эми көрөктөй чеппергер бахалы такыбыта сарабетти мүгүнөн оттон Жылыс Сидаришев бастыкет гидге бата бир дойдулага Владислав Макарсов кытта кисибите. Оннотон эреллактык кыян салгы бу полуфиналга таксары хин кисиге кисе жаллар. Александр Авелов Жылыс Сидаришев. Александр Авелов тоттус тренеринен биге мие бир Мобастыр үрдүк өддөрүлөх тренер бу Будимир Григорьевич Яковлев алар. Будимир Григорьевич Яковлев алаттан тон. Беге билинге спорт министри Леонид Николаевич Спиридонов икки төгүл олимпиада кыттан турардак Азия чемпиону болбута. Анан тон эми Александр Авеловтан эми хаятат дагыны улук сүз бирген беренини дир болоктак Будимир Григорьевич аны таһынан тон Владислав Андреев спортка улахан кардылары аңарарыгар мие үрдө улахан өңөлөк тренер болар. Анан оттон Александр Авелов тустута мие үрдө хыты болачы. Анда катаган турба тыга жар курутун бараксар. Күчтөк составтар гаттан братты убадды контоептер билистерин онна аны таһынан Владислав Андреев улахан спорттан атары тустуга көрөгөн эми үрдө күчтөк составка кыйбыт Александр Авелов. Анан токорюк кайын Жылыс Сидаришев эми тан күстах тустук бэте кебеги улууттан туста жыбыта тока барагоннагы Спартакиадага бэте чурапчы тустууга сколадын кыхатын аспыта оннотон багыт муннугар көрөгөт сакарын Россия төлөк тренера Кирилл Николаевич Захаров болор билинги тургунан улаттар батаксандыран алнал Александр Авеловко тутса күндөлө харати бербиттер. Басты дөймөк дөмөктөн 4-5 секунд калды. Александр Авелов сарайтыйте дөмөктөн 6 секунд калды. Токта бири таксалек. Анан билген Александр Авелов 1-0 санынан байыттаран эр. Төбөлөрүнөн карсыстылар да. Мандыктын. Мандык түгөн. Тостуга каятат да бар болар. 1-0 санынан Жылыс чарбайды. 30 секунд калган турат. Бастыгы түмөк бүттүмүктөн эле. Бу кеннеттен Дмитрий Илларионов аны Дамдин Сержапов такыктыра. Сака эле Бурятия кишилери болууга. Бурятия голун көрөбүт күчкө. Размикална жар. Не болбут. Дмитрий Илларионов эме. Алок. Карак-каракка көрсөлөр ооттар. Тостуу 4 кирекке 1-0 санынан Жылыс Сидаришев бастыгы түймөгө. Кайда? Мартан капса жерге ники хер. Владимир Григорьевич. Жылыс Сидаришев. Секунданныр. Республика Саха, Якутия. Кирилл Николаевич. Кирилл Захаров онна Альберт Макаров таканнар сүбэма береллер. Оно тахнан те кини атаха догоро Василий Кириллин 19 киля кисекта мякан алас тустуга. Сүбэтин аматын берде догоругар. Мынны камсан, ни камсан дегенде. Үстак сүбэма бердилер Жылыска. Тон Александр Авелов иккис түймөккө кайда камсанарын көрөкпөт. Эми Чемердемет команда бир лидери болор эмеде. Авелов эми балтон бир килага. Окси, тустук көп болот. Ал шедди катып кийде кендиге. Кеп алын турунда онно ток кийтин илитин бутжан. Алгы эргитен багыртылыр. Окси, батта. Эсе, 6-0. Кайда? 6-0 болду.
وان بيرگه بولا باري تابلوغا لراچو جوت سيها بمستو هلاخ اغس نال من كريو بر اغس بيرگه تو يست انو بولتا اغان اتا توقتا جان اخصا بربادلار اخصان وان بيرگه بولا دادا Александр آبيلا بير بالا هنتان نلوخ كشكا بالارن نلوخلاتا اجاها كميلاختي كيدا وال انو قطن اغايقتا هرگيتان كوستا وال темпатын хитербек кахадда курдышөдүк ите переворотоңорду улсыр астык алах жаркка курдугонду 11 ге аксамыт 2 минута бар сөйлөгөнө кирселлере тепкенин котту менен жулуш жадалышып түшкөк каратыга барасы наа просто дук бара ататыпта эрери турсачта барбата жулуш кирсевиндер көбөртө тагар бирин аны күттөн нагана эмне котторор Кутталлах нигенен билин бете манна. Албасан гарон көрүнна да. Оо, кенята таттай кива. Вон икки бир аксаннан эреллах кыйын хетен Александр Авелап көрөктөй. Ол финалыгар тагыста бул келен федеральный округ хүлбөт өттөрү ядлы көрөгөн. Оннотон Дмитрий Илларионов Дамдин сырын жапап кыйлактарын кытта кисиге. Дараме бир Достуга билдер Распания жака Цырын Жапов Дамдин Оннан тарсачыта Дмитрий Ларионов Саха Республикете Лебо бир балганнаттан толок күскөл аталата баалларын да ул 10 баалы хорно осту чүгөй достуну кертерде яка Авелов чүй билемне хавит لكن هناك جيشه بيرت كيسيلر كيتابيت لا تيغوتو كيسيلر يلريونا فون تسيرين جاباف انيتير ممكن نال توم بيس كيلامي كره فينال تشيبرا بولو طليغا ونجا بورياتيا يبدس كابتن اومنا يوكروك اوبلاس ونا ساقا بولات ترى تخسندر بار سختر جاكاري قاين بير منوتا اغوستا والات تطوك دون الصباتلار بريات اولون هرتلار وللاجيتا اربيتر خجيا اوكسي Егор Старостин. Микардах мына койту бырактылар бұлақ, мына қас секундына бере ачылары. Бұл блин қаннырды де. До, а беділер де. Дәре, блин қаталаһаны көрөк бүт. Дәгәр жа қаддар та тарқам саны болла, бер тушканы оңорда. О, ите итере оңор бата батта. Ал ирен ине берилле бе. Ситере оңоллу бата. Бу манна, бу манна ке бал бар булай. Дэнэ жергийге икке кие болон сөпөдө дендер. Челеш бирок бу болоктор сөпө бит. Икке киде. Лабилинттан. Ашевинде карыкка. Сужуя кадда баһарны улуна көрөк бит. Ок, хитерек көрдү токто. Манна бар. Бу манна ке баалы көрдүлөр бит дима. بدلت ده بسات او بال بدلت ده فان سوق ده ده بدلت ده كده كده تقا تقا
بس نوغا والله تقرحت هي بسرون سجاتا بلغيشيسكا كوراتان هزار Анатолий Алексеевич Ковалев болар. Анатолий Алексеевич беги курактар бирер келен. Бир да курак тени көтүп бата болу бите бите каларга. Сүрүн сужанан ананан күскө үлөлир оннотон улахан балысы мөккөр таккабат де. Дмитрий Петрович Куркин да турнирге нар келетчек, кужалатчек бу аспут. Арман Михайлович Дмитриев турнирге эме главный судьянын левте. Анна бу бу келин регионун Первый статуэр кэнэнэмэй. Бес нулга ақсамыт. Илларионов да бірген туу көрдірі, туу толкүйдүрі бітей. Ихылымы нада. Эте, челлендж кэндеттен қадлара бәрт қабарғатык, бәрт әләті әте. Ағас тұстуға бара қалар. Ондыға, қадлар ари. Комуллон нада. Біреме жыңар бар бұлай. Сөз бір ғылай период бар. Негіна. Иқса баққаратон. Бұлан Үлелі қанады. Бастығы период бітті, 5 нұлғақ самыт. Әрәрі шаданы біреме 3 минута бар. Егор Старостин, Вячеслав Ефирема болырғы сөйбама берілдер. Табы балығындыға, екке балын ұрынан істіғына бұриәте бұға олық жойқым саныңын орында, оныттан. Екке балы ұрынмұта, өлкені жейленшкені сөйбе бір балы бер біттірі. Окенна атақтан икке балы хұрынан ақсамыт 5-0 болды. Деккес төймаққа Дмитрий Илларионов тугу қамсанан қаддақ. Кесерін көрі қайын. Табу болаттар қайбыттыра Александр Авиловғытта финалға тақсарын қапсығыға. Оннаттан себегер ол кесеге болу финалға қайбыт бөғас. Себегер Россия төлкетін пұжапқатын мұқтар. Атаққа келді бет, дәрі әйті барды. Икке балын ұрында. Бар, икке бал бар. Партырға үлілі бет, дәрі. Нүргін, скерабын өбілен тұттар албағын ұрынырыр. Ол ғынамай лейтін қоттарын көрісті бет. Қоттарда. Жөй-шөй сағылағын ұлық шөй болды. Чүгінде егер икке балы ұлық ұстығыт, үш бал атырықты қалыла. Біріме олырын бағам. Дәрі қолыптар, астроидары күстәқ. Немай Илларионов 2-5 ақсағынна хабариттарын егер, олғынан баң білейін күс көл әлігі. Бұнатты бағыларын ұлығыға дейін бейерін әбет. Қонмағанның үлдәс тейті болды. Дәрі сүтігіл вертушкалан көрі өт. Вертушкалан көрі өт әрі табылды бата. Атаққа керет дәрбет орды болады әме. Оқсы, оқсы, жара. 4-5 болла. 5 болла, саммыр. Дәмінаттан көрәкшілер әме. Аға олы өрт күске өрдәлілер. Анлық жаға оттан олар, күнчек бұл кесе. Таңын әрілдер. Жану, ұғығындарда жаққа. Жада, көрәкшілер әтілін. Тостоқтар бұл таңы, жарық таңын тоқтатылар көрді бары. Көбір көрінілерілер, нөтет өрден сүгінді әседағыны. Бары болғын тұттын. Көбірге, ақсан төт беске. Дмитрий де надала барларын ұлық жөйді құрындына. Онына халқы тоқтауы көлелі үйіздер. Рақтан атақтан көрі. Стойкаттан. Табілген. Беге әмей бастығын өмірінен өлілі әқпітін нада, көй әқпітін нада. Құтақсайшығы қайда ара, ары әстекші құрдықту, қайда құтча болдын. Көрек қайын, халғы көрін еққа. Да, дейме алық күшті қамсадан арар. Күйігер күйіс әбілігі болықтағы, екі балы ғұрытшыл бұта. Екіте албастан төт бал ғұрында деққа. Бір бал Берәрі бүтін үдіе бір балы күйіққа берді. Та білген. Дәді ала құты қоту түсі. Көбіргі үдіе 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 күйіққа бір балы дейін көрдірді. 4-5 секунда қалыла әрәрі. Инне спортны ғосы тәрәрі. Маны челлендж бірағылы бата болу, наната ғоқыта болу дейіні. Ата бігі челлендж бұт қоттыр бұт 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 Оқсе. Оқ, дәрі. Дәрі, кәне құрықтан ада, бұраң көріпті.
كبير صلاحة انغران الله اربيتر ونطن كفشتل لربادر اميتون اربيتر دار سيها قلت سوجي اللهم بار بلغان امي بحر لرن لر تختارن سوب ده خانا قبل كيسي بولا ترار بريادي اكي كي دا بلغانا خلو غرا من صحيح موغتا انرا خلو فتتا دا هوق براغي بلغانا اكي بالو باس بيرقه بلاب انو قطلاحان قرقين بلغ نات ترور دا جان خلو غرا بو مننا دا كبالي بيرقها بكي جايو كده تام أنا تكن يا تقول ترجع أصل الله بلا جم أنا. نعم تبلين هو جيلر بحرنيل نختارا. بريتة ولتن تو. الله. رأي قرعة تربوت إكسابت. نبلين كرختي هيرو هو جاتا. الله خنا كرانا قتلاهن كورن رللا. توقت يترجين تمن. بو كيرسي كرهته بير كيرجله بولار بولا انو كتبستن قبسه بو تبيت ان نقطه بير دي بتار بو مننا السبيد ده اتن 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 كاميراتن بار بولغانا كرهقه بيتا باس تاتن كاميراتن مي كرهقين بو اتن كاميراتن كرهقه وترلها تشوفوا تتقى كيف بتا ديمتري كان يتقى نهم بوزا شاكوان يجن خمسون من نورا نتوت بعد بيرك تختار قبصي جرى بردا قبصي بردا اوكسي توتبا توتبا بار ممنا توتبا اوه كيو قبيرا سجيو كيو قبيرا خيبا اي من نقا دغرا دمى بلو هنو والاهر انا تبلي هجي الله رمي بهار نيل نختارا لا هلاق هلاق ستيكي سي ورنرا تاك انا توقف كشتوات بيهقا مناتن رزمين نشنا زونا غادي تستوك تربى برا تستونو كرتر الله كم نغنى رزمين كالما جرى كاستوات الله كيستا برا سي والله كرو قاين دابو ديمتري زاشاغمانيا مردا ونطا منا برا سيغا بيها تيوت بار بار جينا الله كاستوات نتيان تستوك تابلين حتى بهارنيل نرن كرو قيت تانيا اتغنم بس تكتم متين نر بالي الله تخترن سب كرهن نوانا تبلو خاص سبرالر بلين ترالر وان ست تغا بيهو بود توهگر ترال رخسام انا تبلين سالگي خدک بولارن كريخ بود وان اكيه كن دخالن ترا درا اشدا كيسر دغن بريم باره بيت دك جبو كرخته بيت بير بستن قبسي هتا بولا انك واسد دا كراچلري دا تلينر دا زالاني так اقسامت خاص خاص كا بولا نيگنا 6 11 گه аны бурятия бе гохан никита гаста эссе да гөр бараксан көрө о даны бурятия бола оло көрө бахан тахарын бырақта ونطن الله متهير له ابو تدق كيسي والله راس كاين هتيان دام دين سرن جاباب سالغي الكسندر افيلوف كتا كيسيغا دا ولا مي بير الله ستي كيسي كيدر بولوق تا قرتار تار برق سيلاخ اوغنان باتان ديمتري لاريونوف بيه حناتن تيهر باتيا باغراوت مننتن تنگ برق سيلارغا بالا هنغا مالر بيتلاتلر ونطن دوخسون تستيه بولوختن ونطن ول بوتوغار نيكيتي سيتيني باغار قاين ان ديمتري لاريونوف تان الله يورك اتا كيريستاجن تي قانانا نستراني لا اتا ول مينه كهر بات حيوات ول بولا نيغنان كچك سال سالغي ول اتان كي اشا غلي ден эрдебит да кырчак курахта хибит бир хамай бастын капсы хита болла оннук номинация бары болдур то мен эти капсыга тохта бир бестла хок береме да оннук
зала барда ыхты кахтыларда оннотон сүрүм судья Анатолий Ковалев таган эттеди. Олох чугай капсыгыны көрдөрдүлөр ден то студенттенник молокта. Та онна халкы көрө кайын 6-15 килеле тагыстылар. Жара Александр Иванов онна Виталий Шадрин. Саха республикада да. Онок Виталий Шадринтон бүгүнгү күнгө номно бир кисини ахан сылжар бастыгы эргирге Юлиан Васильев баһайтутан икки сергирге Александр Ивановтун кисиждер көрөктөт кайда капсыгы ахарын тойту курдук кадыр таары бирок сылак киси боллагына кихи кепсиригер дагыны олусу чугай болар кихи томанны колок көжүгөролорун кепсиилороон бен туста жер курдук кепсигенде бастыгы түмөк жөрдөн күндө да турген түргенлиги аха куста молоттор буттан аргыягай катахан манахан кисилерин сагаладылар бугеннеттон Борис Баршуев онна Вадим Брулеп такан кисектере Борис Баршуев Бурятия Вадим Брулеп Еврейская автономная область жакки ыдыттар буттаксаннар ким полуфиналга кисерин бахар сыктыра ондо биһи болоттор бут Александр Иванов, Виталий Шадрин кайбыттыра полуфиналга таксыга. Андык бул 6-15 келди актыр кеме балайдар бех кыттачы бар эбит ондан такса да микрофона 12 касту. Та ондан такса ол киристе аны тахнан атын региондардан эме сен баалар хаттон келеге ме ажакай шуек үстәк кирсилер күзәлләр бетне бу кәнттен. Хаттон төккә даганы эме. Станислав Шевиновоев Абана Бакумат Николай Сипсеп. Он был это бир солоспут я когда был. Это он тетки ляки сера. Станислав Свинобоев. Это он то ускада она. Он человек. Владимир Кисику теревит кадик. Шадрин, Шадрин Виталий Олох жүрдүк. Камсатан икки баалы хурна. А Виталий. Икки баалы хурна устадия. Он ну кто тебе их обсир хаддатар. Оксе. Эсэкеда. Да, что, рахам балы ханя тут такие-то. О, я чайилла ду, хоть дахту. О, а я говор, я чайилла была, да? А ну, как то он тебе дик, олох кюшка тут он. Рарда, сыга халта хамсаны кахам багара тахсар. Ахсан билинге тургунан 4-0. Виталий Шадрин. Усмайеттен 4 тах. Ол. Бахайя тут он ер. Таманна халгы салгаба поллагана. О, кодзюкте. Алгы халгаба да бит Александр Иванов анан кихитин кихите чайылан Виталий Шадрин полуфиналга тагыста Охукулин федеральный округ күрагар аны атта Виталий гаддылык кайын Борис Баршуев Вадим Брулеп кыйлактарын кытта кирсега же анно кытта бу икки атын регион улаттара таксыктыра эти Бурятия Борис Баршуев онна Еврейская автономная областтан Вадим Бурлев, Икетан регион. Ола. Керсер болла. Ол кеннеттен эме саха улаттара. Финалга такарин кирсектара. Гаврил Макаров, Мирослав Собакин, Иннокентий Антонов, Петр Парников. Боманна, Виталий. Кихите телегаттан туппуту бар. Ола, чё иду икки баалы хурамбута. Бо. Катылаган көрөк кайын. Икки баалы манна хурунда. Онна халкы өттөн. Александр Иванов эче ине ылла. Табиги кенеге түргөнү күтөрөргөр багары кайын оннаттан көбөргө төндөн келен. Алгы сыты коту кисилерин көрдөрүүгө денерин эбет. Да, Мурияте ола Борис Баршуев онна Вадим Брюлеп кисилерин лох хытыты кагылатылар. Оттор. Күчтан настройда такыбыттар. Ола эркен уотта бала икен даганы. Ондок бастыгы эргирге тосту батактара кендер финал чемпиондор Сарабия түмүгүнөн быха таккыбыттара. Ондуктан бу Вадим Брюлеп Еврейский автономный округ ола кандара быхытынан таһатынан кийититтен лаппа угун курдук элита тага угун курдук көстөр. Огунан баны кен көннөктөрүнө тең курдуктар эбит. Да бу Биробиджанга даганы тосту бар эбит текка. Еврейская автономная областтан кытыры келен эме туста жылдар. Борис Баршуев Табурятия бир эме сака хиринкениттен манна Аксанынын иккис команда болар.
барыта тоғынча тустук бар бұлақта барыян тақа оу дырада екі балы хұрында Борис Баршуев үшсі бір балы хұрын оқтақ білеген Ақсан үш налғы болды Ақсан үш нал Балтыра минутасы басты кетуіме қатысталдыра береме бар. Оннок Бурятебіға Борис Баршуев өссі түгіркен не таққар. Деманна өссі бүйеттен барағы құрды балығынны өскәді ұлғынан барат. Икі балын сұрынна 5-0 болақсан. Партырға. Соқы. Түрілі әбеті. Басты түймақ мүттен рөмінді қалды, алғынан барын. Оны кәдәр санаты хоқ, бұрияте олы, халқы өссік кебалы хұрынан Ақсаны әттін олың ұрды. Онына дәйлейтін бұржан, халқы. Өссі олар болады, олы. Оу, дәуірған балығы әне атытта, онына расты құрар болды. Өссік кебалы олға, онытын рас кейіні сетеген бағырар. Тұшы, Олақ әрәлі қиыны әтеген Борис Баршуев бігі ол бұд Виталий Шадырын күтті финалға тақсыр әйін қапсығыға. Олақ бәдін тұстудың қаддақ қамығдың көрдірді. Онында Виталий қаядырды көрбіт болуқта, онында қапсығыға тактикатын сөпкі талан таққығы дейін бігерін әбет. Дә бірігін көберге Гаврил Макарап. Тақсыр, онына кенені тұры Мирослав Сабакин. Бәлімнен әлілер, Инокенте Антонап, онына Петр Парникап. Да, ақыл олаттыра, онынтын. Сақа әріттен бір финалист барден дұртгүтчі әтек бүтін сөп. Олғынан баған қайылыра тақсырын. Көбір көрдір үйіға. Күл мұныттан Гаврил Макарап, көк мұныттан Мирослав Сабакин. Қапсығы сағаланына. Болыттыры ме финал чеппергер. Сәребей түмігінен бұға таққы бұттыры. Гаврил Макарап әрәлләқті екке балы ұрынан салғын ақаттан. Ақсан алттан алын ұрды. Ағыс 0, 10-0. 10-0 Ақсаннан олық түрген күйіне әрәлләқ күйіне етісті. Гаврил Макарап онына күріқті бұл финалығар. Әріліқтік тағысты, төкені мұннығар. Сақайының сөйметтімі қамандытын сүрін тренері Егор Пономарев болырыр. Ұнынтын Гаврил тұс тренері Егор Пономарев болуын сөп бәді жұрапчы. Тұстығыз қолатын етілі әтшіде Гаврил Макарап. Ұнынтын қолу финалға қаттақ кейсерін көрі өкпіт. Білген көберге күл мұннықтан Инокенте Антонап, оннық ек мұннықтан Петр Парникап тақықтыра. Делох, кейтігер тоқ тәрәл көмін өскеп әкке. Оң нұлық саңынан әрәлі әқті көйді. Гаврил Макарап. Бір қамайтын түрген көйі болу ұлақ әме. Беге көріқті хевтер мүнтен арыданы аспатада. 5 мүнті 30 секунді. 34 секунді. Тұрыры өтесе дағыны. Амыңыз бара Инокенте Антонов, оны Петр Парников әме. Сахар Республикетін олаттыра. Ол көмге бәлемнен әлдер сәтті оң келелер дейділер. Олег Фомин онынан Нүргүн әндіреп кесектірі. Деме бір хабыта кесе көйтірі бет. Табуалаттар кесе тағыстықтырына сәтігейлерін тұғынан ұнытан. Кесе қамыды көпсек бет. Білген беге Инокенте Антонов Петр Парников кеселерін көрі бет. Бастығы мүніт әбет. Аңара бәттіргенлік аға ұсты. Ақсан. Нұл-нұл олғынан бар Петр Парникап олау жөйді атаққа келен үкке балын ұрынна. Онына салқы. Әргетен бағарталыр. Оқ, де, отырласты. Инокенте Антонап. Инокенте Антонаптан бастығы әргерге Петр Гуляевы бағы етіп бұта.
Это бир дойдулаган, оннотон бу билеген полуфиналга таксан кисерин барабаларга. Петр Парников кытта кисер. Бооллаттар кыйбыттыра Гавриил Макаров кытта финалга таксарын капсыга. Аксан Кинал, Петр Парников капсыгыны. Багыт тутан иер. Оксы, хоногон талын жойбайты оккан атактары мыдын. Утара каннанан Нина Кентян тонап бир баалы орунда 1-2 боллакса. Да, китайн көрүк кыйын. Опсая, олаттар. Шүрбе болан хаглаптыр бу яңга. Тегнете. Эккеккие боллаксан ол гынан баран Петр Парников икке баллах. Камсанынын орон качествонан баая тутан иер. Олаттар онагыс болан сагалаптырыгар полуфиналга таксарын капсыгы. Накенти Антонов, Петр Парников. Бир самый кадик альбех, ами Ахсан Нахаяхан был бы дэвти, алтон бес киле. Та Россия да тюхельгелергер канна бағырар. Андой дугадағыны амай альбах Ахсан Нахаян билдер. Оннатон алтон бес киле, андой дуга самай конкурентный яхан билдер. Лидер қасыры айулар ехаджар, Россия да хегер оннук. Оннатон алтон бес киле, Кандагана. Никита Сафронов олору ревитол. Никита Сафронов тагон сетте килеге кисер. Республика чемпиона. Станислав Тасивнобоев кисерин көрөхпөт. Олег Фомин да кисерин көрөхпөт. Республика чемпиондору бары. Бастын тустуктар бут. Тон төккө дагына эме Куханаху. Состав курдук. Нок, да. Бурятеттан кастагына 2 гол бар эбит. Бургет Жамсуев, онна Цырен Дугаржапов. Онна Бегиволтар бы Станислав, онда таттар. Эльбектер Хеттонга дагына атын регионнары ме баалар Бурятеттан Игорь Поев. Онна Саян Джигзымаев баалар. Тавлар кисидер Михатор Көрөкпөт. Да, бастыгы түймәк бетекке кексанынан түмектенне. Да, бу Петр сыйха камсанытын сөпке туғана неге инакенте макарап бир балын хұрымыта, окенна салқы. Эшсе түгіл көбер тағыр тағарын бир балы бұта, ақсан екке кеге. Да, кес түймәк сытытык барара күйтілілер. Оттар олоқ табистеннер. Екке балы ақ камсанына орбутынан Петр Парников қажыстыванан бағайы тұтан ер. Олгынан баран да. Иккес төймәх кимке илақ тақсырын көрдер юға. Өссі төгіл ханнатан ахарабыт. Гавриил Макаров. Бұғылаттыр көй илақтарын көтті финалға тақсырын қапсығыға. Нәрі Петр Парников кейтін қамсытыр. Оксы, олог жүйді атаққа кейді. Рас байды керен. Олардың көвісті әутір сайтшыдан 2 бал құрынна. 2 балын құрынна. 2-ге өсі партер бөлелер дағаны көвертәрі тағыстылар. Негені қысамыт төт 2-ге. Дәте, накаты, сететі оғын ұрдыққа олог құттылла балығын ә керек қағып. Олен тәте. Өлбақты болатшы, дә күрек. Оны көлбақта қатыланар, ол сұйға қалтты қамсаны. Оныттан Петр Парников өздәті, оны халқы оңыраға табады. Тоғы дейтір тәкені түйтікке Ақсанынан бағайы тұтан ер. Ақсан білеме бет, 2 минута қалды. Түймек түміктенірі, қапсығы түміктенірі. Бүгінде көбірге сәтті 10 келелі ақтартақ сұйықтыра. Мен сұты құту кесейлер. Оба, лоқ жөйді тілаққа келерін. Бәлі тек қан адабет. Петр Парников халқы 2 балын ұрында.
Ondık Bert rastı gömek giren. Ola kallarından opsan girer abi çanına. De. İki de doktor üyen. Bir albahınan. Dört bağlı oranına Piotr Parnikov onunla altta iki orada kısana. Тон жон интерехен бәбит олаттар бит атын регион олаттарын кытта кишилерге таддыра бит гылақ гылақ кишенне болар. Онтон полуфиналлар бутыгар да Бурятия Сакайра кисител бак болуга. Бу кенне бәбит олаттар бит таксыктара. Онна да көрөк бит. Аксан алттакки бем 5 секунда калла. Петр Парников таттан. Кейен эрт кий бытнан. Кейта сыя калтта камсанарын кетер болукта. Эмиетта тактически эпке камсаны ачат. Атот 5 секунда калла. Аксан алтта киге. Мына кенте Антонов аттан билген. Барахсыны көрдөнөрөр, көчүк беремегенерер, сүт бере күндө калла. Огынан бараттан Петр Парников пас бирди камсаныны бардан. Өтө көрөн. Контролду жар. Онна ал. Алтта үскө Аксанынан. Бахая тутта. Гаврил Макаров кытта финалга таксар яр капсыгыга барабылда Петр Парников нам сакайда 6-15 килога анан 6-15 килога күрөктө хейбет бол финала бу курдук болду. Виталий Шадрин сакайра Борис Баршуев Бурятия Гаврил Макаров сакайра Петр Парников сакайра 4-2 болгон калдылар унагыс багыштан Аталаханы көрөгөт. Депутат Парников да жүдү карастыга такка кийден. Бетин надала балдары хурнан. Оо келин федеральный округ полуфиналы картагыста.